kungx morngh hnaangx. Maaih gunv duqv nzengc lungh ndiev se maaih lamh lorngx. Taux hnoi meih doix yie maaih dorh duqv haaix nyungc. Oix zuqc fingx jiex daaih hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic maaih Tin-Hungh cingx maaih meih caux yie. Corc m'njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Baamh gen nyei gengh maaih ziex duqv longc faix jiex. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuc Ging-Sou. Haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei naaic dauh fai? M'njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih goiv hnyouv cin ziux, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. Oix zuqc fingx jiex daaih maiv zuqc yiem baamh gen. Ih zanc cuotv daaih nyei sic daaih diuc Ging-Sou. Haaix dauh dongh maaih duih domh mbiungc guaax ndau maanc, meih hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei naaic dauh fai? M'njormh nyei mienh fingx jiex daaih aqv. Oix zuqc jangx jienv zaih maaih daaih mbuoqc dorngx. Meih ganh nzuonx daaih goiv hnyouv cin ziux, cingx duqv yietc liuz nyei maengc yiem mbuoqc tin-dorngh. Zorqv yie oc, zorqv yie mienh muoz, gorx-youz dorh muoz yaac fih hnangv nyei, zorqv yie bun taux fin-saeng, yaac fin-saeng gorx-kaeqv oc, zorqv yie oc. Mienh muoz a'hneiv haih aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo hoqc nyei hoc dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc, bieqc naaiv 2026 da'yietv nzunc oc, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ei siemx bung se leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc, hitv 10 norm biaa buon lungh ndorm zanc. Yiem Meiv Guoqv bung nor se benx leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, ih hitv nor siec norm juqv buon lungh muonz zanc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mangc gaax aengx nzuonx yiem naaiv hnyangx mangc gaax mbuo aengx fin-saeng aengx mbenc deix hnyungv oc bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Mienh muoz, fih hnangv nyei bieqc daaih ndongc la'kuqv oc, oc chia sẻ hnamv jienv gorngv lungh ndorm zanc nyei ziangh hoc nor, mienh muoz bieqc daaih gorx-zoqc deix mv baac hitv deix meih mbuo aengx maaih maanc duqv da'nqaang daaih mangc se mv benx hnyungv orqc. Haaix zanc mbuo duqv da'nqaang daaih mangc, mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor mv duqv la'kuqv oc, chia sẻ bun mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz gorx-youz domh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc gorx-kaeqv. Ziex oc laah, longx hnyouv laah, nzuonx daaih buangh doic. Liuz nor mbuo cuotv lungh ndorm zanc liuz nor, hingv hmuangx ninh aengx cuotv nzunc. Ndau wuov duqv ih muonz lorqc, ih muonz nor hingv deix ndau wuov hmuangx fai mbuo mv bung nor benx zuqc hietc norm ziangh hoc oc. Hnangv daaih caux yie taux ndau wuov lungh ndorm nyei mienh yaac caux lungh muonz nyei mienh fih hnangv nyei, hingv hmuangx aengx buangh yietc nzunc yiem naaiv oc. Weic zuqc ndau wuov tiuv daaih cuotv ndau wuov naaiv mbuo lungh hnoi zanc se weic zuqc huaav bung fin-saeng ba'laqc jiez sin nziouv haic, mongh mongh longx longx nyei. Liuz nor gorngv daaih hmuangv doic nyei gorn-ndoqv nor, haaix dauh mv nangc cing-cov hmuangv doic naaic ninh za'gengh la'nyauv haic. Ninh zuqc maaih deix ziangh hoc cing-cov deix, gorngv daaih korv-famv njang deix mv nangc ndau wuov beqv haic nyei nyungc. Hmuangv doic jauv naaiv laah za'gengh nyauv oc, maaih ziex nyungc. Mv baac se ih hnoi se mv gaengh kaux gorngv daaih hmuangv doic nyei jauv, mv baac se bun taux ndau wuov hengx douh nyei gong. Gorngv daaih hengx douh nyei gong, mv baac ih hnyangx nor maaih, hnangv daaih maaih ndau wuov hmuangv doic nyei jauv ndau wuov fin-saeng duqv mbenc daaih nor longx haic lorqc. Liuz nor mbuo mienh muoz yietc zungv zuov jienv gan jienv dienx taaih muangx jienv mingh oc. Yie hnamv daaih maaih ziex norm dorngx za'gengh orn duqv mbuo hmuangv doic, orn duqv mbuo ganh nyei maengc, orn duqv mbuo sienx fim la'haaix. Jiex daaih wuov yie zanc-zanc gorngv za'gengh maaih mienh mbuox daaih gorngv fin-saeng njaaux taux hmuangv doic jauv za'gengh tengx mbuo hmuangv doic camv haic. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv dienx taaih mv tengx camv, mv baac tengx zoqc, tengx ziex norm hmuangv doic haih wuonv jiex daaih, haih henv jiex daaih. Mbuo aqc duqv lorz duqv muangx taux njaaux hmuangv doic nyei jauv yiem benx mbuo mienh waac yiem naaiv norm ndau wuov baamh gen, gorngv duqv baamh gen nyei lorqc. Naaiv za'gengh maaih zoqc haic, zoqc haic. Naaiv yie hiuv duqv gorngv, dongh yie hiuv nyei nor maaih naaiv dienx taaih, mbuo nyei mienh dienx taaih dongh Tin-Hungh duqv mbenc daaih, yaac mbenc fin-saeng daaih yiem naaiv njaaux za'gengh haih longx hnyouv haic oc. Naaiv tov mienh muoz jorm jienv oc, jorm jienv hnyouv muangx, muangx jienv dienx taaih mingh, jienv nyei hmuangv doic nyei jauv. Mbuo muangx yie hnamv daaih ndongc haaix yaac tengx mbuo hmuangv doic, tengx meih ganh, yaac tengx meih nyei hmuangv doic caux jienv. Ninh mbuo hmuangv doic haih wuonv. Mv daan tengx mbuo muangx dienx taaih mienh hnangv, yaac tengx aav laai camv-camv nyei lorqc. Se gorngv mv maaih mv deix waac nor, aav laai hmuangv doic duqv mingh taux ndoh loh, yaac tengx yie camv haic oc, tengx yie camv haic. Yie za'gengh laengz zingh Tin-Hungh laah. Nor mienh muoz naaiv gengh oc, longc jienv yaac lengc jeiv haic bun taux mbuo Iu-Mienh. Lengc jeiv nyei mbuo duqv buangh doic naaiv Iu-Mienh dienx taaih gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mv baac lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, fai yiem ih ndorm, fai yiem mv nzunc, mbuo mingh mangc taux haengh douh nyei gong. Hnangv nor mbuo bun qangx fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac. Mangc gaax oc, ih hnoi fin-saeng oix taanv deix hnyungv liuz, yiem ih hnyangx bieqc 2026, fin-saeng yaac oix mbenc deix hnyungv daaih taanv taux mbuo njaaux mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh oc. Fin-saeng aac. Yie nzuonx daaih corc zeiz mv gaengh nangc ndongc haaix nyei nzang, mv baac haiz jangx haic meih mbuo, mbuo duqv juangc gong zoux. A'hneiv gau mbuo Tin-Hungh bun qangx mbuo yietc dauh yiem yietc norm nqaeqv ndaauh nqaeqv koiv nyei, yietc dauh yiem yietc norm deic-bung, mv baac yietc hnyangx mbuo se duqv buangh doic yietc nzunc i nzunc juangc jienv Tin-Hungh nyei gong zoux, buangv hnyouv gau. Mv norm leiz-baaix mbuo oix juangc jienv mangc taux Tin-Hungh duqv longc mbuo zoux camv nyungc gong nyei. Mv baac nor, aa laai mv duqv qangx saauv meih nyei buonc, gorqv-kaeqv mv duqv qangx saauv meih nyei buonc, mv baac yie oix ndau wuov taan deix dongh mbuo duqv juangc jienv zoux nyei gong. Yietc norm se yiem wuov Ging-Sou horqc, yiem wuov Hà Nội nyei bieiv zeiv horqc. Liuz jiex mingh buatc Tin-Hungh yaac zoux gong yiem mbuo Iu-Mienh. Mbuo koi camv norm Yesu cuotv seix zipv nyei wuic yiem mungv naan mingh taux wuov jiex Zingh Haiv nor, buatc ndau wuov Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo Iu-Mienh mv fingx, dongh mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv nyei wuov deix. Mv zeiz norm-norm dorngx duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, mv baac maaih yietc norm laangz nor, duqv buatc Tin-Hungh zoux gong yiem wuov nor, oix caux jienv mbuo saauv deix Tin-Hungh nyei en, saauv deix Tin-Hungh nyei fuqv bun mienh muoz. Yie nzuonx daaih yaac haiz maaih mienh heuc daaih, ninh mbuo juix waac daaih buatc Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong yiem naaiv Paav Leiz laangz maaih yietc norm longc jienv haic mbuoqc horngh nyei jauv benx cuotv liuz, maaih ziex dauh juangc jienv caux mbuo a'hneiv nor. Mv nzunc naaiv mbuo aengx gorngv cuotv jangv deix, weic zuqc yiem Janx-Zei Guoqv yiem ziex norm dorngx maaih deix corc zeiz mv gaengh duqv buatc mv deix fangx, yaac mv gaengh duqv hiuv duqv ndongc haaix nyei muonc nor, mbuo ih muonz mbuo juangc jienv taan deix taux Tin-Hungh nyei fuqv, saauv deix taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem hnyangx-dueiv 2026 hmz hnyangx-dueiv nyei gong. Liuz laai aac bieqc wuov norm leiz-baaix nor, yie oix dorh mbuo mangc taux yietc norm siang-houx-dauh. Yie duqv longc ziangh hoc yietc hnyangx lengh deix fiev mv buonv sou weic zuqc gorqv-kaeqv lorqc. Yie oix pienx, yie oix funx jienv ndau wuov pienx aqv. Yie gong camv haic, maaih camv yiemc gong, lorz nyanc lorz hopv nyei gong, yiem jiu-baang nyei gong maaih camv kang haic nor, yie funx jienv gorngv yie daaih maiv ziangh hoc maiv qaqv caux mbuo aengx borqv njaaux jienv yiem naaiv dienx taaih. Mv baac laengz zingh gorqv-kaeqv ndau wuov hnamv yie, gorqv-kaeqv yaac maaih buonc ndau wuov taaih taux yie zoux nyei gong, ndau wuov aengx bun qangx yie caux jienv mbuo yiem naaiv. Liuz nor yie duqv fiev mv buonv sou gorngv taux mbuo yiem mv norm baamh gen maaih ziex nyungc zoux bun mbuo gamh nziex, nzauh heix, kuonx hnyouv. Dongh mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux gamh nziex, nzauh heix, kuonx hnyouv nyei sic, dongh butv cuotv yiem mbuo nyei hnyouv, butv cuotv yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo hnangv haaix nor gunv njiec mv deix jauv-louc yiem mbuo gorqv-zeqc yietc dauh yietc dauh mienh buatc bieqc hnyouv nyei. Nor benx yietc buonv ndo nyei sou dorh mbuo mingh mangc taux mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv zoux gong nyei jauv hnangv haaix nor bun dunx, haaix nyungc benx cuotv daaih nor mbuo hnangv haaix nor samx, hnangv haaix nor mangc, hnangv haaix nor haih hoic zuqc mbuo fai tengx duqv mbuo. Nor bieqc naaiv siang-hnyangx daaih nor mbuo bieqc yietc norm siang-houx-dauh ndo nyei yaac mingh duqv muonc nyei. Mv zeiz kungx bun taux hmuangv doic hnangv, mv baac ziex yiemc mienh mbuo haih juangc jienv mangc taux norm houx-dauh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv mbenc jienv sou yaac aengx lengc jeiv nyei yiem ih hnoi mbuo daaih juangc jienv mangc taux heng doz gong. Hnamv daaih naaiv deix sou nyei jauv, houx-dauh nyei jauv gengh maaih eix leiz oc, longx haic, haih tengx mbuo. Mv deix gorngv tengx mbuo nyei hmuangv doic hnangv, mv baac lengc jeiv nyei aengx tengx mbuo yietc dauh yietc dauh gorngv taux mbuo hnangv haaix nor yiem naaiv norm baamh gen mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor mbuo ziouc haih hiuv duqv mbuo ganh oc. Mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, bieqc daaih muangx, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac gunv bieqc daaih muangx oc, caux jienv muangx hoqc hiuv naaiv deix jauv ziex ziex nyungc za'gengh benx longx haic nyei qangx oc, bun mbuo duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hoqc hiuv ceix mbuo nyei maengc, ceix mbuo nyei hmuangv doic. Mienh muoz laengz zingh oc, yiem naaiv norm ziangh hoc maaih ziepc lengh dauh dongh duqv bieqc daaih yaac duqv jiu tong deix oc. Laengz zingh oc, Qom Pun Nutv gorngv zorqv yie oc, zorqv yie taux mbuo yiem naaiv deix i ziex hnoi ninh gorngv juangv nyei oc, yiem ndie korng laan nor juangv nyei nor oc, hnangv naaic nor caux jienv Sudaa oc, Sudaa Saeqv yiem nor sipv duqv bieqc naaiv daaih dangh Linh oc, dangh Guen Linh nor oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv dauh dauh dongh meih mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, zoux hnyouv qaqv bun mbuo mv gunv oc, yiem naaiv norm qangx dongh mbuo cuotv nyei se maaih zoqc nyei, mv baac nqa'haav mbuo aengx duqv manc-manc da'nqaang daaih juangc jienv mangc orn hnyouv mbuo. Mienh muoz aac, fiev deix nzaangc oc, fiev deix nzaangc daaih jiu tong caux mbuo bun deix hnyouv qaqv oc, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu oc, zatv deix biangh daaih bun hnyouv qaqv bun taux fin-saeng oc, oc, gorqv-kaeqv. Zeiz lorqc, naaiv buatc Qom Pun Nutv yaac fiev daaih ninh gorngv benx siang-hnyangx yaac benx da'yietv nzunc buangh yiem naaiv ih hnyangx naaiv, ninh gorngv longx haic, ninh gorngv tov Tin-Hungh wuov ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Qom Pun Nutv naaiv benx yietc dauh muoc za'gengh wuov gan dienx taaih yaac hnamv dienx taaih longx haic oc. Ninh mbuo i hmuangv yaac za'gengh hnamv Ziouv, ninh mbuo nyei sieqv yiem Zingh Maix oc. Ih zanc naaiv zungv zoux jienv cingx daaih gong nyei, yie ndau zoux gong nyei, ninh mbuo cingx daaih zaux yiem naaiv Zingh Maix. Za'gengh haih longc hnyouv aqv oc. Buatc ninh hnamv Tin-Hungh nor yaac Ziouv za'gengh ceix fuqv bun ninh mbuo i hmuangv doic. Ninh nor hnangv laai gorngv nor, zeiz nyei lorqc, tov mbuo tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun diex dauh. Ninh mbuo ih zanc norm ziangh hoc mv duqv bieqc, mv baac deix dangh hitv deix dangh ninh mbuo haaix zanc kungx ninh mbuo haaix zanc bieqc. Wuov norm zanc naaiv mbuo buatc zoqc deix nyei, zanc naaiv maiv nyei ziex lengh dauh lorqc, mv baac se zien-zien naaiv wuov, se gorngv cuotv lungh muonz zanc naaiv mbuo ganh za'gengh maaih mienh camv deix. Laengz zingh oc, laengz zingh. สีศักดา naaiv meih hiuv duqv nyei fai? Loz สีศักดา naaiv yiem wuov ร่วมจิต oc, ร่วมจิต jiu-baang oc. Loz สีศักดา yie laaic duqv สวาย nor, mv zeiz สวาย oc. Mv zeiz สวาย. Duqv zuiz oc. Yiem ร่วมจิต mborqv deix nzaangc deix jiu tong deix oc, mangc gaax ร่วมจิต se juangv fai namx fai hnangv haaix nor oc. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv naaiv dangx wuonh fin yaac duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh camv oc, laengz zingh dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic. Hnangv naaiv nor, ndaangc mbuo oix jiez gorn oc, hnamv jienv gorngv mbuo oix oix gaanv deix daaih mangc aqv orqc, gaanv deix daaih mangc gaax gorngv taux haeng douh nyei gong yiem jiex daaih 2025 wuov, yiem 12 hlaax oc, fin-saeng duqv cuotv daaih oc, taux Janx-Zei Deic-Bung, taux naaiv Taiv deic oc, liuz mangc gaax maaih deix haaix nyungc gong bou dongh mbuo duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc, fin-saeng oix taan cuotv yiem naaiv norm ziangh hoc. Ndaangc mbuo oix taan oc, hnangv nor mbuo jiez gorn daux gaux ndaangc oc. Hnangv naaiv nor yie dorh mbuo daux gaux jiez gorn naaiv norm ziangh hoc liuz dangh mbuo jiu bun fin-saeng dorh mbuo daaih mangc taux ih muonz nyei gong oc, ih hnoi nyei gong. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Dorh jienv yie mbuo yiem 2025 yietc hnyangx, hnyangx-daauh dorngh hnyangx-dueiv liuz bieqc taux naaiv 2026, yiem naaiv hnyangx-daauh, yiem naaiv da'yietv nzunc dongh yie mbuo duqv maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv norm hoc-dauh hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv. Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv bun cing gorngv yie mbuo se duqv zipv Tin-Hungh nyei en, se duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv longx haic yiem yie mbuo maengc, dongh yie mbuo duqv buangh doic, dongh yie mbuo duqv muangx, dongh yie mbuo duqv haiz. Naaiv bun cing gorngv yie mbuo se maaih maengc ziangh yaac maaih qiex tauv jienv nyei. Naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac. Ziouv aac, Ziouv, bun mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, zanc-zanc jangx taux Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun yietc hnyangx jiex hnyangx maaih cun-ciou, maaih jorm, maaih namx, maaih duih mbiungc, maaih ziex zuqc nyungc cun-ciou weic bun naaiv norm baamh gen haih guinh jienv mingh, bun yie mbuo baamh mienh lungh ndiev haih maaih maengc ziangh yiem naaiv norm baamh gen. Naaiv za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei jauv, dongh Tin-Hungh ganh zeix ziangx bun yie mbuo lungh ndiev mienh yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo ceng yaac taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Aengx bieqc taux naaiv 2026, yie mbuo fih hnangv nyei aengx qiemx zuqc Tin-Hungh goux beu dorh yie mbuo, aengx zorqv yie mbuo nyei maengc fungx yiem Tin-Hungh mba'zangh orn. Tov meih ganh ziux goux, tov meih ganh dorh, tov meih ganh ken bun yie mbuo haih yangh ei Tin-Hungh nyei jauv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih bun yie mbuo aengx hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv camv jienv faaux, yaac bun yie mbuo aengx duqv maaih qangx juangc jienv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, yiem ih hnoi naaiv nzunc dongh yie mbuo oix juangc jienv lengc jeiv nyei mangc taux, taan taux haeng douh nyei gong, dongh fin-saeng duqv daaih taux yiem 2025, 12 hlaax daaih taux Janx-Zei Guoqv, aengx taux Taiv Guoqv daaih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mangc gaax yie mbuo oix saauv taux Tin-Hungh nyei en, yie mbuo yaac oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, yaac mangc gaax aengx bun yie mbuo duqv hoqc hiuv haaix nyungc yiem naaiv deix yietc zungv nyei gong-bou, bun yie mbuo aengx haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, aengx juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh camv jienv mingh. Yie mbuo juix naaiv norm ziangh hoc bun Tin-Hungh goux beu dorh jienv, ceix en ceix fuqv bun yietc zungv dauh dauh dongh bieqc daaih mangc nyei mienh caux jienv oc. Laengz zingh ceng taaih meih. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, nor mienh muoz, nor mbuo mbenc jangx nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng dorh mbuo juangc jienv mangc. Naaiv korv-fiqv nyei mbuo nyei wuov Facebook nyei fan fai mbuo dienx taaih nyei fan. Ba'hnoi 12 hlaax wuov yie mingh Taiv deic, yie hnamv jienv gorngv nziex haih duqv buangh camv dauh deix nor, mv baac maaih camv laanh nyei mv duqv buangh. Korv-fiqv haic, maaih camv laanh nyei mv duqv buangh. Gorqv-kaeqv nyei ziangh hoc yaac zoqc nyei, yaac mv nangc duqv buangh gorqv-kaeqv ndongc haaix. Mv baac se mingh taux duqv caux jienv nyanc hnaangx gorngv waac jiu tong, duqv mingh buangh meih youz ndiev mungv naan wuov i ziex hnoi. Mv baac yiem haaix yaac mbuo nyei gong-bou beqv gau, gengh maiv haih duqv longc buangv ziangh hoc haic, korv-fiqv haic. Dongh yiem naaiv dienx taaih nyei deix maaih hnyouv dengv mbuo, caux jienv mbuo, orn hnyouv mbuo yiem hnyangx-gorn taux hnyangx-dueiv yaac mv duqv buangh nzengc dauh dauh. Hnamv jienv gorngv mangc gaax haaix zanc mbuo maaih qangx nor se oix duqv buangh mienh muoz-doic gauh camv deix, longc hnyouv haic mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Nor se ndo wuov mbuo oix, nor mbuo juangc jienv mangc taux 12 hlaax 2025 nyei haeng douh gong, a'hneiv gau buatc Tin-Hungh longc mbuo mv zeiz zoux ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh haih longc mbuo nyei maengc zoux nyungc baav. Mienh muoz, naaiv se juangc jienv saauv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv oc. Tin-Hungh nyei fuqv bun taux Lai caux jienv Gorx-Kaeqv caux yie caux jienv ndo wuov Taiv deic nyei dongh hnyouv gorn nyei gong-mienh duqv maaih qangx mingh liepc mv norm bieiv zeiv horqc daaih. Liuz aeqv, mbuo dengv jienv bun mv norm bieiv zeiv horqc haih mingh duqv dorng, mingh duqv ziangx se yiem mbu'ndongx mangc gaax Tin-Hungh yaac hnangv haaix nor longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv nor se yie mbuo dauh fin-saeng oix juangc jienv taan deix taux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv 12 hlaax. Hnangv naaic gorngv deix mangc taux ninh orn mbaih oc, ndau wuov nyei orn mbaih nyei jauv yie duqv mbenc daaih nor, oix dorh mbuo mangc taux bieiv zeiv horqc yiem Hà Nội. Liuz jiex mingh aeqv, mangc deix taux ndau wuov Yesu cuotv seix zipv yiem mbuo nyei yietc norm jiu-baang, jiu-baang dorn benx siang-jiu-baang yiem Hà Nội. Liuz jiex mingh aeqv, duqv maaih buonc caux jienv jiex zipv biaa norm ndau wuov nyei Yesu cuotv seix zipv. Yie laengz zingh gau Tin-Hungh, jiex daaih naaiv norm hnyangx 12 hlaax, yietc norm hlaax duqv taan Ging-Sou biaa nzunc, duqv mingh buangh biaa guanh mienh, buangv hnyouv gau, a'hneiv gau, haiz longc mbuo nyei ziangh hoc maaih jaax-zinh gau. Mv zeiz mingh haiz mv duqv qangx ndau wuov fu-sux Ziouv Tin-Hungh nor, haiz korv fiqv ziangh hoc camv deix nyei. Hnangv naaic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie dorh mbuo daaih mangc deix Ging-Sou nyei waac. Mbuo Ging-Sou nyei waac benx mbuo nyei gorn-ndoqv nyungc-nyungc mbuo zoux nyei gong se oix zuqc maaih Ging-Sou dengv mbuo. Yiem naaiv yie dorh mbuo daaih mangc taux dongh mbuo juangc jienv mangc nyei Ging-Sou jiex daaih camv nzunc aqv. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc yiem Hipv^lu da'4 zaang 12 yiemc. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic haic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac gengh maaih qaqv. Tin-Hungh nyei waac gengh maaih lingc. Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz. Mbuo qiemx zuqc bun Tin-Hungh nyei waac bieqc mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei hnyouv, zorng-mbenc mbuo daaih. Liuz aeqv, mbuo nyei gong se bun Tin-Hungh nyei waac cuotv ninh nyei qaqv mingh zoux nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc za'eix, mv maaih haaix nyungc cong-mengh gauh longx jiex Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh nyei waac maaih qaqv ndongc naaiv camv, ndongc naaiv longx bun mbuo haih zorc duqv taux mbuo nyei sin zaangc, haih zorc mbuo nyei hnyouv, haih zorc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo duqv daaih nyei naaiv nyungc zien leiz mbuo gengh haiz maiv haih siou, maiv haih liouh. Maaih ziex nyungc mbuo duqv daaih nor mbuo oix siou jienv, liouh jienv mbuo ganh longc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac benx yietc nyungc mbuo haaix dauh duqv daaih, wuov dauh maiv haih siou jienv ninh ganh longc, maiv haih hlorv jienv ninh ganh longc, weic zuqc maaih mueiz haic, maaih qaqv haic, maaih yietc nyeic haic. Liuz mbuo zungv oix gaanv jienv lorz qangx mingh mbuox ganh dauh, mbuox ganh dauh, bun ninh mbuo caux jienv mbuo maaih buonc duqv nzipc, maaih buonc duqv siouc naaiv nyungc longx haic nyei mueic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic Lomaa Ging-Sou cingx daaih aengx borqv jienv yiem da'10 zaang 14 yiemc hnangv nor mbuox mbuo orqc. Ging-Sou nyei waac gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Naaiv yaac aengx benx ndau wuov waac naaic bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv longx, Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv maaih qaqv, Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv maaih lingc. Tin-Hungh nyei waac dongh baamh mienh qiemx zuqc nyei wuov nyungc aeqv, mbuo hnangv haaix nor haih bun mv deix waac cuotv mingh taux ganh dauh qiemx zuqc haiz nyei mienh, se benx mbuo nyei gong, se benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei gong, cuotv mingh bun mienh haih hiuv haih haiz. Mienh muoz, maaih deix mbuo mv haih duqv cuotv mingh, mv baac meih mbuo dengv yie mbuo cuotv mingh, hnangv daux gaux weic yie mbuo fai maaih deix ndau wuov tengx qaqv tengx za'eix tengx zinh nyaanh Tin-Hungh nyei gong, gong-mienh fai haengh douh, naaiv yaac benx buonc meih mbuo dengv jienv. Yie mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih, meih mbuo yaac cuotv daaih caux jienv muangx, yaac gorngv orn hnyouv nyei waac mbienx yie mbuo. Naaiv aqv yaac benx buonc meih mbuo maaih buonc dengv jienv Tin-Hungh nyei gong. Laengz zingh mienh muoz, meih mbuo caux yie mbuo yiem hnyangx-gorn taux hnyangx-dueiv, yiem hnyangx-daauh taux hnyangx-mueiz, mbuo juangc jienv hoqc nyei, juangc jienv taan bun doic nyei, juangc jienv daux gaux weic doic nyei, 2025 mbuo zoux ziangx mi'aqv. Bieqc 2026 daaih hnangv jangx wuov aa lai gorngv nor, mangc gaax mbuo nyei zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor bun Tin-Hungh longc mbuo gauh camv, mbuo hnangv haaix nor haih fu-sux Tin-Hungh gauh camv yiem naaiv 2026, yiem mbuo maaih nyei ziangh hoc caux zengc njiec nyei qaqv. Liuz aeqv, nqa'haav laai nyei Ging-Sou waac se yiem Lomaa da'10 zaang 17 yiemc gorngv taux, hnangv naaic, Mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Dongh wuov joux waac mingh naaiv yie zorqv an jienv gauh nqaengc deix, gauh jieqv deix. Mv joux waac naaiv benx longc jienv nyei waac yiem naaiv yiemc Ging-Sou, se meih caux yie mbuo oix zuqc cuotv mingh. Maaih deix mbuo cuotv ndau mbuo nyei gaengh ndaangc mingh mbuox mbuo nyei cien-ceqv. Maaih deix mbuo cuotv ndau wuov mbuo nyei mungv, mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei deic-bung. Maaih deix mbuo cuotv mingh ganh norm dorngx. Mv gunv mbuo cuotv mingh haaix norm dorngx fatv go yaac benx buonc mbuo Tin-Hungh mienh dongh Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc zoux. Mv zeiz mbuo ganh duqv longx, mbuo ganh duqv zipv daaih liuz aqv siou jienv, mv baac oix zuqc cuotv mingh zunh bun mienh muangx. Yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov nyei bieiv zeiv horqc yiem Hà Nội. Mienh muoz duqv maaih buonc juangc jienv daux gaux camv nyei weic mv norm Ging-Sou horqc nyei horqc saeng. Mienh muoz oix tov mbuox mbuo gorngv, mv guanh horqc saeng mbuo jiez gorn maaih 40 lengh, 44, 45 laanh horqc saeng. Ih zanc nor setv mueiz daaih maaih 40. Maaih 40 se weic zuqc maaih camv nyungc nyei benx cuotv yiem ziex dauh horqc saeng nyei maengc. Gengh benx cuotv camv nyungc nyei ziex dauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix benx ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic liuz aeqv, maiv haih souv, maiv dingc, maiv haih souv maiv wuonv, zuqc ndau wuov nyei ndortv njiec yiem seix hnyouv nyei sic. Maaih deix se weic ganh nyei buonv-deic jiu-baang nyei fin-saeng haiz maiv horpc zuqc haiz mv deix waac, maiv horpc zuqc hiuv, maiv horpc zuqc haiz mv deix waac, mv baac zungv maaih nyei. Mbuo jiu-baang nyei gong horpc zuqc fungx jiu-baang mienh, ceix jiu-baang mienh hiuv Ging-Sou camv-camv nyei. Yietc zei hiuv Ging-Sou camv, maaih mienh yietc zei juangc jienv gong zoux dengv Tin-Hungh nyei gong, dengv jiu-baang nyei gong. Mv baac maaih deix maaih laanh baav fin-saeng bieqc dorngc hnyouv. Ninh mbuo gengh bieqc dorngc hnyouv camv haic. Nza'heix fungx mbuo jiu-baang mienh bieqc Ging-Sou horqc mingh hoqc cuotv daaih. Hoqc cuotv daaih liuz ninh mbuo taux ginv fin-saeng nyei ziangh hoc nzauh heix, dongh mingh hoqc Ging-Sou cuotv daaih nyei mbuo ganh nyei mienh haih zuqc jiu-baang mienh ginv ninh mbuo benx da'yietv bieiv liuz aeqv, mbuo ndortv mbuo nyei weic, ndortv mbuo nyei mengh, ndortv mbuo nyei gong. Maaih dauh baav fin-saeng gengh bieqc dorngc hnyouv. Yie oix mbuox mbuo gorngv gengh hnyouv mun haic, gengh bieqc dorngc hnyouv camv haic. Liuz aeqv, za'naaic maiv njiec qaqv dengv, maiv njiec hnyouv dengv mv deix horqc saeng daaih bieqc Ging-Sou horqc bun ninh mbuo duqv hoqc Ging-Sou, nzauh heix ninh mbuo haih caangv zuqc mbuo nyei weic. Za'naaic bun ninh mbuo ndortv hnyouv mingh, maaih deix mv duqv daaih. Yie gorngv mv deix waac, yie ndo wuov oix bun mv deix waac cuotv, weic zuqc yiem naaiv dienx taaih nyei waac cuotv jangv nyei, yie a'hneiv bun mv deix waac cuotv. Dongh hnamv dorngc wuov deix fin-saeng, meih mbuo oix zuqc nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei guoqv oix ceix mienh hiuv Ging-Sou camv-camv nyei. Meih mbuo maaih buonc fungx meih mbuo nyei jiu-baang mienh mingh hoqc Ging-Sou longx haic. Mienh yietc zei hoqc duqv camv, yietc zei tengx jienv mbuo zunh kuv fienx nyei gong gauh camv. Mbuo fungc oix zuqc nzauh heix bun mbuo jiu-baang mienh mingh hoqc guai nzuonx daaih liuz, mbuo ndortv mbuo nyei weic, ndortv mbuo nyei ningv, ndortv mbuo nyei ndo wuov eix. Mv zuqc nzauh heix taux naaic. Se gorngv mbuo nzauh heix taux naaic, naaiv mv zeiz zien ndo wuov nyei lingh wuonh nyei hnamv, mv zeiz zien lingh wuonh nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz kungx oix mbuo ganh zoux hlo zoux hlo, kungx oix mienh ginv mbuo benx ndo wuov da'yietv bieiv, da'yietv bieiv benx fin-saeng yiem norm wuic hnangv, yiem norm jiu-baang hnangv. Naaiv nyungc nyei hnamv gengh hnamv duqv hepc haic, mangc duqv hepc haic. Naaiv mv zeiz lingh wuonh nyei m'zing hnamv nyei jauv. Yie tov zuiz bun taux ndo wuov dinh hnoi mv deix waac haih taux dauh baav mbuo mv deix ndo wuov fin-saeng, meih mbuo horpc zuqc hiuv horpc zuqc haiz nyei. Haaix dauh hiuv haaix dauh haiz, wuov dauh oix zuqc gaanv jienv nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc se gorngv Tin-Hungh hnangv nor hnamv oix bun ninh ganh duqv longx, hnangv naaic nor Yesu mv zuqc njiec baamh gen aqv. Ninh mv zuqc siouc kouv, mv zuqc daaih ceix sai-gorx, mv zuqc daaih liepc jiu-baang aqv. Hnangv naaic mbuo maaih buonc duqv benx fin-saeng yiem jiu-baang gu'nyuoz, dengv mbuo nyei jiu-baang mienh, fungx mbuo nyei jiu-baang mienh, bun ninh mbuo mingh hoqc, bun ninh mbuo mingh hiuv, tengx jienv ceix jiu-baang hiaangx faaux. Mienh buatc, jiu-baang mienh buatc fin-saeng zoux duqv longx, ninh mbuo haih gauh a'hneiv mbuo, gauh oix maaih buonc dengv mbuo. Mv dungx nzauh heix mbuo fungx mienh mingh hoqc cuotv daaih liuz aqv, nzauh heix ninh mbuo caangv mbuo nyei gong, caangv mbuo nyei wuic. Mv nyungc naaiv za'gengh nduov wuov, mv horpc Ging-Sou hnangv naaic. Korv-fiqv haic, nduov wuov weic zuqc yie mbuo njiec buonv camv gau, nduov wuov dienx taaih mv bung, Taiv deic dongh hnyouv gorn, Meiv Guoqv dongh hnyouv gorn, maaih camv norm gorn nyei njiec buonv camv gau yiem mv norm nduov wuov horqc, mv baac haih korv-fiqv gau, 40 lengh nyei mienh ih zanc njiec daaih maaih 40. Hnangv nor yiem mv deix 40 mbuo oix bun ninh mbuo gengh hoqc duqv dorng, gengh hoqc duqv ziangx, mv maaih yietc dauh oix zuqc nduov wuov nyei dingh njiec, weic dongh jangx yie gorngv mv deix ziex nyungc jauv-louc naaiv, bun ninh mbuo hoqc dorng hoqc ziangx mingh, bun Tin-Hungh haih longc ninh mbuo, jiu-baang mienh haih longc ninh mbuo cuotv mingh liepc jiu-baang, cuotv mingh ceix jiu-baang, yiem jienv ganh nyei buonv-deic jiu-baang yaac longx haic, bun ganh nyei jiu-baang longx henv faaux, wangc siangx faaux, bun Tin-Hungh nyei guoqv hiaangx jienv jangv jienv mingh. Naaiv se yiem nduov wuov, mangc yiem gu'nyuoz, yiem wuov jiex njaaux sou wuov bung cuotv. Naaiv se yiem Hà Nội nyei Ging-Sou horqc oc, nduov wuov loz nduov wuov nyei loz horqc dorngh. Ih zanc nor nduov wuov nyei ninh mbuo suiv mingh bieqc yiem siang horqc dorngh mi'aqv. Mv baac se wuov, A'lai ninh paaix liuz jaaiv, 12 hlaax, 11 hlaax, 12 hlaax, fatv haic ninh paaix jaaiv nyei dorngx nor, ninh yaac mv gaengh longx benx liuz ninh mv haih duqv caux mingh. Mv baac ninh mbuo i domh nor njiec daaih tiuv jienv. Mv nzunc naaiv 12 hlaax se Saan Cing fin-saeng duqv caux yie mingh tiuv jienv njaaux, maaih dauh njaaux yie aanx. Yie 12 hlaax naaiv yie nyei gong yaac mv gaengh ziangx, yie lorz nyanc lorz hopv nyei gong yaac mv gaengh ziangx, oix zuqc bienh jienv mbenc jienv yie nyei gong mingh taux wuov daauh aanx nor, Saan Cing fin-saeng njaaux aqv, yie oix zuqc borqv jienv yie nyei gong lungh ndorm yie aengx njaaux, yie lorz nyanc lorz hopv mv bung yietc norm leiz-baaix ziangx liuz aqv, cingx daaih kungx daaih aengx nduov wuov borqv njaaux, borqv njaaux mingh. Hnangv naaic yie mbuo i dauh tiuv jienv, Saan Cing fin-saeng njaaux daauh aanx, yie njaaux da'nyeic aanx. Naaiv se yiem nqa'haav ziux mangc mingh. Naaiv se yiem wuov Ging-Sou horqc. Bun deix fangx mbuo mangc mienh muoz, weic zuqc mbuo maiv haih mingh taux wuov mv baac haih duqv buatc mv deix horqc saeng, ninh mbuo ndongc haaix longc hnyouv hoqc. Ninh mbuo gengh longc hnyouv haic, daaih duqv kouv njiec duqv go, maaih deix geh cie-ndortc ziangh muonz lungh njang, maaih deix oix zuqc bieqc domh cie-ndaauv ziangh muonz lungh njang, daaih yaac zuqc cie nquin kouv gau. Mv gunv hnangv haaix nor haih duqv taux Ging-Sou horqc daaih hoqc Ging-Sou, ninh mbuo ndongc naaic nyei jorm hnyouv. Mv deix horqc saeng gengh longc hnyouv gau, yie mbuo yaac njaaux ninh mbuo camv, sou horngh yaac camv, sou yaac hoz, maaih camv buonv sou oix zuqc njaaux ninh mbuo. Hnangv nor lungh ndorm, lungh hnoi ninh mbuo ziangh hnoi nyei hoqc, taux ndau wuov nyei yie mbuo dingh njiec nyanc lungh hmuangx hnaangx, leiz mv duqv biaa norm bienx nyei dorngx, biaa norm juqv norm nyei dorngx ninh mbuo nyanc hnaangx. Nyanc liuz hnaangx ninh mbuo aengx maaih ninh mbuo nyei gong zoux, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei homework fai ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei การบ้าน. Ninh mbuo maaih ninh mbuo oix zuqc hoqc liuz aengx dorh mingh zoux, dorh mingh buih, dorh mingh fiev, dorh mingh dau nyei gong lungh muonz zanc zoux. Ninh mbuo nyei gong gengh camv haic, weic zuqc ninh mbuo gengh jorm hnyouv oix hiuv. Ninh mbuo yaac tiuv jienv zoux, tiuv jienv dorh leiz-baaix a'hneiv gau, buatc horqc saeng ninh mbuo jorm hnyouv yiem buoqc zaangc lungh ndorm ndaangc yie mbuo zoux leiz-baaix, ninh mbuo dorh i ziex diuh nzung, nqa'haav ndaangc yie mbuo doqc Ging-Sou gorngv dorngc mingh zoux leiz-baaix. Lungh ndorm ndaangc yie mbuo hoqc Ging-Sou, ninh mbuo baaux deix nzung, buoqc zaangc Tin-Hungh mbenc mienh nyei hnyouv, nqa'haav aanx yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor ninh mbuo tiuv jienv. Ih zanc naaiv mbuo buatc maaih buo dauh ndau wuov m'jangc dorn, maaih yietc dauh m'sieqv dorn. Tov mbuox mienh muoz duqv hiuv gorngv, yiem naaiv se mv baan horqc saeng se kungx maaih nduqc dauh m'sieqv dorn. Ninh nyei mbuox heuc Tien En. Ninh yiem ndau wuov Bắc Sơn, ndau wuov nyei laangz, norm saengv heuc Lạc Sơn. Se ninh se benx yietc dauh m'sieqv dorn hnangv. Wuov deix yietc zungv 39 dauh se benx m'jangc dorn. Ninh mbuo daaih juangc jienv hoqc, dorh leiz-baaix yaac dorh duqv longx, ninh mbuo yaac baaux nzung yaac maaih sing-qiex. Mbuo buatc horqc saeng zoux nyei gong, mbuo benx fin-saeng mbuo zungv haiz a'hneiv gau ninh mbuo ndongc naaiv nyei jorm hnyouv hnamv Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem kauv hoqc nyei qangx. Aengx jiex daaih ndau wuov cuotv liuz domh njaaux, San Cing fin-saeng caux yie tiuv jienv domh njaaux. Ziangx liuz yie mbuo aengx maaih hoqc ndau wuov nyei computer, hoqc laptop weic zuqc mbuo duqv ndo wuov tengx ninh mbuo yietc dauh horqc saeng maaih yietc norm laptop. Laengz zingh haic ndo wuov gorx-kaeqv maaih hnyouv tengx jienv dengv naaiv guanh horqc saeng yiem jiez gorn daaih taux ih zanc yaac tengx jienv ninh mbuo mingh taux setv mueiz. Ninh benx yietc dauh ndo wuov bieqc daaih tengx jienv njaaux horqc saeng hnangv haaix nor longc laptop, hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux ndo wuov nyei Microsoft nyei jauv. Microsoft maaih Word, Word se mborqv nzaangc, tengx mbuo mborqv nzaangc. Liuz aeqv, PowerPoint se zorqv nzaangc daaih an jienv PowerPoint mbuo haih njaaux fai mbuo mingh longc zunh doz. Liuz aeqv, yiem naaiv Microsoft Word mbuo yaac maaih Excel, hnangv ndo wuov dimv sou-gorn fai dimv mienh houz daan fai fun-bienh nyei jauv fai yietc zungv mv deix naaiv yiem Excel. Hnangv naaic laengz zingh ndo wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng caux jienv Naaiv Wangc, Naaiv Wangc zinh ndaangc zoux gong caux dienx taaih, ih zanc se ninh mingh zoux gong yaac bun caux mbuo Iu-Mienh yiem ndo wuov nyei Sien Lorh. Aeqv, ninh mbuo i dauh daaih bun nqoi yietc dauh njaaux yietc guanh. Naaiv se ndo wuov Naaiv Wangc muoc ninh njaaux mv guanh. Yiem naaiv maaih wuov Li tengx jienv ndo wuov porv mengh fai tengx jienv ndo wuov nyei mbuox horqc saeng taux ninh mbuo hoqc nyei jauv. Ndo wuov gorx-kaeqv ganh njaaux ndo wuov nyei yietc guanh. Gorx-kaeqv yaac fih hnangv nyei ndo wuov nyei njaaux horqc saeng taux longc Excel nyei jauv. Hnangv nor, ndo wuov gorx-kaeqv, yie dingh jienv naaiv mangc gaax gorx-kaeqv maaih deix hnyouv taan deix mbuox ndo wuov mbuo yiem naaiv nyei mienh taux meih caux naaic mbuo bun nqoi njaaux horqc saeng nyei jauv bun mbuo nyei mienh muoz-doic duqv hiuv deix gorngv ninh mbuo mv buatc mv baac gorx-kaeqv yiem wuov gu'nyuoz se zoux nyei gong dorh horqc saeng nyei jauv hnangv haaix nor. Laengz zingh fin-saeng, ndo wuov mbuo laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ndo wuov mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh liuz nor, dongh lunx mv baan ih jaax jaa-sic nor horpc zuqc longc daaih longc zoux Ziouv nyei gong. Liuz nor ndo wuov laengz zingh Tin-Hungh dongh ndo wuov fin-saeng duqv liepc mv norm guanh liuz nor, buatc mv guanh naaiv se benx mienh lunx mienh, hnamv daaih nqa'haav hingv ninh mbuo benx bieiv, ninh mbuo horpc zuqc longc deix mv deix jaa-sic daaih zoux Ziouv nyei gong haih cing-coqv deix. Liuz yaac maaih yietv maaih nyeic yaac haih porv mengh Ging-Sou fai longc caux Ziouv nyei gong mengh taux jiu-baang nyungc. Liuz nor cingx daaih longc taux computer nyei jauv orqc, naaiv benx siang jaa-sic. Nor ndo wuov yie zungv caux ndo wuov Ging-Sou horqc, ndo wuov Hà Nội Ging-Sou horqc nyei, ninh mbuo zungv buatc mbuo mv guanh longc mv deix jaa-sic. Nor ninh mbuo maaih ziex guanh, ninh mbuo ziex fingx, ninh mbuo mv duqv longc hnangv mbuo nor, ninh mbuo zungv haiz ninh mbuo gorngv hnangv gorngv benx duqv nor, ninh mbuo oix bun dieh guanh caux jienv hnangv nor, da'nyeic fingx caux jienv hnangv nor hoqc nyei aqv. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mienh nyei guanh nor se duqv jiex guanh ndaangc. Mv baac fin-saeng buatc ninh mbuo za'gengh benx siang nyei jaa-sic bun ninh mbuo. Yie zanc-zanc gorngv se gorngv bun ninh mbuo nanv nzunc nanv bouv nanv porng naaiv gengh se liouc gorx, fatv ninh mbuo ba'zaux donx deix, za'gengh donx deix nyei. Yie bieqc hnyouv taux ndo wuov zinh ndaangc mbuo daaih hnangv naaic nor, zingh haiz ndo wuov nanv norm nauz, mv norm nauz mbuo heuc ndo wuov mauv fai norm nauz, nanv jienv daaih guinh, guinh mv zuqc, coqv haaix norm dorngx nyei orqc. Ninh nor buatc ninh mbuo mv baac za'gengh hnangv fin-saeng gorngv nor maaih hnyouv, za'gengh maaih hnyouv hoqc benx siang nyei. Yaac ziangh hoc yaac za'gengh nangv nyei, weic zuqc mbuo hoqc mbuo longc ziangh hoc ndaauv gorx, mbuo maaih ziangh hoc nangv, yietc nzunc maaih i buo hnoi, i buo hnoi bun ninh mbuo hoqc, fai buatc ninh mbuo Tin-Hungh za'gengh tengx jienv ninh mbuo, mv deix mienh lunx mienh ninh mbuo nqorngv-famv guai siepv, ninh mbuo za'gengh hoqc duqv zuqc naaiv weic ninh mbuo siepv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ndo wuov se yie mbuo hnangv gorngv Naaiv Wangc orqc, hnangv naaic fai Naaiv Wangc ninh benx yietc guanh, naaiv yie ganh yietc guanh weic zuqc ndo wuov liouc nyei jauv se mingh baeqc taux computer nyei jauv naaic se mv fih hnangv. Mbuo yietc dauh yietc dauh hoqc naaic mv fih hnangv nor, yie mbuo caeqv benx i guanh. Se gorngv dongh ndo wuov mingh ndaangc wuov deix ganh yietc guanh, nqa'haav deix ganh yietc guanh. Hnangv nor bun ninh mbuo haih zunc duqv zaaic. Mv zeiz nor dangh mbuo zorpc jienv nor ndo wuov mingh ndaangc wuov guanh nor, ninh mbuo hungx jienv mingh ndaangc wuov guanh mingh nor, nqa'haav wuov guanh nor ninh mbuo zunc mv zaaic. Ninh mbuo haiz gengh mv mengh baeqc. Liuz nor se gorngv mbuo kungx njaaux dongh ndo wuov donx deix guanh fai nqa'haav deix guanh liuz nor, ndaangc wuov guanh yaac haiz kouv haic. Haiz kouv haic nor yie mbuo cingx daaih caeqv bieqc i guanh. Se daaih hoqc wuov nyungc mv baac se ndau wuov mingh siepv mingh donc naaiv mv fih hnangv. Se laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Ndau wuov hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv deix mienh lunx mienh ninh mbuo doqc dorng Ging-Sou ninh mbuo nzuonx mingh jiu-baang, ninh mbuo haih longc computer zoux gong. Mbuo buatc ih jaax lungh ndiev computer se gorngv mbuo mv longc computer zoux gong la'haaix nor mbuo haiz ziex nyungc nor mbuo haiz jangx gorngv ndortv buonv fai la'haaix nor mv nangc haih porv mengh camv fai oc. Computer benx norm jaa-sic za'gengh guai nyei longc deix nor, za'gengh gong nor longx haic. Hnangv mbuo longc cuotv dienx taaih naaiv daaih longc computer, huaav ndau wuov, huaav mienh muoz ndau wuov jiez gorn hoqc hnamv deix nqa'haav hingv ndau wuov haaix nor zuqc longc camv jienv mingh doqc. Hnangv nor lorqc. Laengz zingh fin-saeng lorqc. Ndau wuov njaaux deix nor hnangv fin-saeng gorngv nor njaaux Word caux PowerPoint caux Excel oc, i buo nyungc hnangv. Se hiuv duqv nqa'haav hingv haih mingh njaaux taux aengx mingh taux haaix bung ndau fai ziex nyungc fai mbuo zuqc mbuo nyei computer fai ziex nyungc bieqc daaih ninh camv haic oc, camv haic mbuo haih longc duqv camv nyei. Mv baac mv deix buo nyungc nor dongh ndau wuov mbuo za'gengh qiemx zuqc ndau wuov yiem jiu-baang nor za'gengh qiemx zuqc camv nyei. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng. Laengz zingh gorx-kaeqv lorqc. Ndau wuov caux jienv haiz mbuo cuotv za'eix daaih, ndau wuov nyei bun naaiv guanh horqc saeng mv daan hiuv Ging-Sou hnangv yaac mbienc yiem ndau wuov computer nyei jauv. Laengz zingh camv. Jiex liuz naaic mv nzunc yie dorh mbuo mangc deix taux ndau wuov nyei horqc saeng ninh mbuo naaiv Ging-Sou horqc mv bung ninh mbuo yaac hietv hnyouv, ninh mbuo yaac mbenc nyanc hopv longx gau. Lungh hnoi mv deix horqc saeng duqv nyanc lingh wuonh nyei lai-hnaangx, lungh aanx hnaangx, lungh muonz hnaangx, ninh mbuo yaac duqv nyanc longx. Yie saauv daaih naaiv, ndongc haaix zoqc yietc donx naaic zungv maaih buo nyungc gu'nguaaic maengx. Ih zanc naaiv gaax yietc, i, buo, biei, biaa, juqv nyungc. Naaiv ndau wuov nyei maaih juqv nyungc lai aengx liemh jienv hnaangx nor, ninh mbuo gengh duqv nyanc longx gau. Naaiv se weic mienh muoz nyei fongc horc, maaih mienh muoz daux gaux waac, yaac maaih mienh muoz fongc horc nyei zinh nyaanh bun ninh mbuo. Aengx mangc ndau wuov ganh donx, se yietc donx yietc donx se mv fih hnangv. Maaih deix mienh muoz dongh wuov fongc horc zinh nyaanh daaih oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei zinh nyaanh za'gengh zoux gong bieqc taux horqc saeng camv haic, tengx duqv ninh mbuo longx gau, ninh mbuo duqv juangc jienv nyanc juangc jienv hopv. Naaiv se ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv oc. Yie mbuo saeng aac, fin-saeng gorngv maaih mv deix horqc saeng maaih nduqc dauh m'sieqv dorn hnangv. Cingx daaih fin-saeng nyei fangx naaiv yie tuix nzunc oc. Naaiv maaih i dauh m'sieqv dorn nyei naaiv. Maaih i dauh m'sieqv dorn. Fin-saeng gorngv deix mv deix i dauh, gorngv deix mv deix yietc doix mienh nduov siang-dorn jaa za'gengh yie njaaux nor buatc nduov, buatc nduov naaic za'gengh buatc nduov hnamv gau doic haiz longx hnyouv haic. Zeiz nyei gorx-kaeqv aac. Ih zanc naaiv jiex daaih wuov nor, mbuo kungx hoqc jiez gorn daauh nzunc naaiv, mbuo yietc zungv horqc saeng dorh jienv mbuo nyei cai-doix daaih oc. Oix bun ninh mbuo juangc jienv hoqc liuz juangc jienv hiuv laanh dengv laanh. Ninh mbuo hnangv nor zoux daauh hnyangx. Liuz wuov Ging-Sou horqc mv bung gorngv yietc norm leiz-baaix ninh mbuo mingh hoqc naaic, yietc nzunc yietc norm leiz-baaix hnangv nor, ndau wuov nyei zoqc deix. Liuz ninh mbuo jaa ziangh hoc daaih bun hoqc i norm leiz-baaix. Ninh mbuo yietv njiec yietc baan nor hoqc i norm leiz-baaix nor, maaih camv dauh maiv haih dorh ninh mbuo nyei cai-doix daaih aqv. Weic zuqc maaih fu'jueiv faix oix zuqc fungx mingh doqc sou aengx dorh ninh mbuo nzuonx. Liuz bieqc naaiv da'nyeic hnyangx, da'faam hnyangx aeqv, ndau wuov nyei ninh mbuo mv dorh ninh mbuo nyei wuov cai-doix daaih, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn se yietc zungv yiem njiec. Mv baac mv dauh youz ninh kouv hoqc dorng jaa daaih, ninh mbuo mv gaengh maaih fu'jueiv nyauv. Hnangv naaic nor ninh mbuo i hmuangv kouv hoqc dorng jaa daaih, dorngh dorng gaam, mueiz dorngh dorngh dorng gaam wuov norm mueiz dongh wuov mbuo haiz siev duqv doic wuov. Mueiz yietv dorng jaa daaih liuz gengh siev mv duqv doic aqv. Leih doic i norm leiz-baaix lengh naaic, o, gengh lauh haic. Laengz zingh ndau wuov nyei ninh maaih hnyouv caux jienv ninh nyei m'jangc dorn daaih. Taux naaiv se duqv ninh mbienx naaiv Tien En. Gorngv maaih ninh mbienx Tien En nor, Tien En ganh yaac ndoqc nyei. Se gorngv haaix hnyangx maaih m'sieqv dorn daaih camv nor, yie mbuo yaac aengx mbenc lengc jeiv nyei, maaih lengc jeiv nyei njaaux bun taux m'sieqv dorn. Nor mv dauh se benx yietc dauh dongh daaih dengv ninh nyei nqox. Yietc zungv la'kuqv ninh nyei mbuox mi'aqv. Ninh mbuox ninh nyei mbuox yie nyei, ninh se mv zeiz mienh, ninh benx wuov caan-zeiv orqc, gorx-kaeqv aac. Daaih benx caan-zeiv mv bei. Ninh naaiv, yie buatc ninh benx yietc dauh sieqv guai haic, gengh guai. Yie njaaux computer nyei jauv, buatc ninh za'gengh bieqc hnyouv longx nyei. Laaix ninh nyei m'jangc dorn zungv mv nangc bieqc hnyouv ndongc ninh, mv baac ninh nuqv jienv mingh, nuqv jienv mingh, nuqv jienv mbuox ninh m'jangc dorn. I dauh naaic gengh se hnangv gorngv, hnangv fin-saeng gorngv nor, dorngc za'gengh gan dorng jaa duqv yietc hlaax gorngv taaih yietc hlaax hnangv. Mv gaengh buangv hlaax gorqv-kaeqv aac, dorng jaa. Mv gaengh taux buangv hlaax, mv gaengh taux buangv hlaax. Za'gengh hnangv aav laai nor, lenh duqv meix dangh nor, jiex ndaangc. Wuov, hnangv naaic bun cing yie zungv gaengh duqv buangh naaiv dauh muoc. Mv zeiz gorngv wuov ninh m'jangc dorn oix dorh jienv ninh sieqv dorn daaih tengx zoux wuov homework, zoux การบ้าน fiev, ninh sieqv dorn tengx jienv. Wuov tengx doic nyei. Gorqv-kaeqv yie naaic gaax ninh, yie gorngv mbuox ninh, da'nyeic nzunc aengx daaih oc. Ninh mangc yie buatc ninh hnyouv munv mun wuov, ninh gorngv, yie nyei m'jangc dorn gorngv dih nzunc nor yie mv dorh meih daaih aqv. Nor yie gorngv mbuox ninh dorh nyei oc. Dorh jienv meih daaih, weic zuqc ninh yaac oix hoqc hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor, ninh maaih hnyouv hoqc gau. Dongh ninh mbuo daaih mbu'ziex dauh mbuo yaac a'hneiv zipv nyei lorqc. Da'faanh haih duqv daaih hnangv maaih fu'jueiv nyauv ninh mbuo nor, mbuo daaih koi qangx bun ninh mbuo daaih nyei. Laengz zingh gorqv-kaeqv. Ndoh nyei mv nzunc nyei nyanc hopv aav laai piatv nzengc nyei loh, aav laai mv nzunc mbuo ganh nyanc. Ok, mv nzunc naaiv mbuo mangc deix ninh mbuo dorngx dauh oc, Horqc Saeng bueix nyei dorngx oc. Ndau wuov, laengz zingh ninh mbuo maaih dorngx bueix aqv. Ninh mbuo mv zuqc bueix ga'ndiev ndau wuov xi măng fai ndau wuov ndau-ngaengc. Ninh mbuo bueix benx coqv-lapv. Maaih dauh bueix gu'nguaaic, maaih dauh bueix ga'ndiev, liuz yaac maaih suang dimc hoz nyei. Mv baac ndau wuov gorqv-kaeqv maaih deix nzauh heix haih ndortv, maaih deix nzauh heix lungh muonz zanc bueix njangx ndortv nor, ninh mbuo zorqv suang dimc daaih dimc jienv ga'ndiev ndau bueix. Mv baac gauh camv se daaih lapv jienv doic hnangv nor bueix aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo duqv dorngx bueix longx nyei. Lungh hnoi njaaux lungh muonz dongh wuov hnangv muonz yie mbuo bun การบ้าน fai homework fai ninh mbuo ndau wuov zoux nyei sou zoqc deix nor, yie njiec mingh caux ninh mbuo njaaux. O, gorqv-kaeqv laai aac, ndau hnoi maaih qangx nor mbuo lorz deix ziangh hoc caux ninh mbuo njaaux. Ih zanc jiu-baang nyei jauv nyauv, jiu-baang maaih camv nyungc haic yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo hoqc nyei ziangh hoc ninh mbuo mv duqv qangx naaic. Yie caux ninh mbuo zueiz jienv naaiv njaaux, ziangh muonz ziangh muonz nyei njaaux, njaaux ninh mbuo naaic taux jiu-baang nyei jauv, maaih nyungc sic benx cuotv hnangv haaix nor liuc leiz, maaih nyungc jauv benx cuotv hnangv haaix nor liuc leiz. Jiu-baang gu'nyuoz ih zanc maaih deix mbuo sienx nyei mienh caux mbuo ganh gu'nyuoz maaih sic, maaih fih nzaeng nyei jauv, maaih fih caengx nyei jauv, maaih nzaeng ndeic-nqenx nyei jauv. Liuz aeqv, yaac aengx maaih ndau wuov maiv haih simv doic, aengx ndau wuov maaih ndau wuov buangh liouh nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz, maaih mingh ndouv zinh nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv haaix nor liuc leiz mv deix sic, hnangv haaix nor zorng-mbenc mv deix jauv naaiv, ih zanc haiz maaih camv nyungc nyei benx cuotv zoux bun mbuo benx fin-saeng nyei mienh guaax hnyouv camv gau. Hnangv naaic lungh muonz caux ninh mbuo njaaux bun za'eix ninh mbuo, mbuox ninh mbuo dongh wuov mbuo haih zorc haih tiuv nyei, oix zuqc zorc oix zuqc tiuv. Mv baac dongh ninh mbuo benx mv baan gauh camv se jiu-baang mv duqv jaa-ndaangc liepc ziangx leiz, mv duqv jaa-ndaangc liepc ziangx leiz ndau wuov liuc leiz la'nyauv nyei sic, zuov duqv maaih sic benx cuotv daaih nor, ndau wuov aqc duqv liepc siang-leiz daaih gunv ninh mbuo mv njiec. Hnangv nor mbuox mv baan horqc saeng gorngv, meih mbuo dih hnoi liepc jiu-baang nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc leiz meih mbuo hnamv duqv cuotv wuov oix zuqc benx cuotv daaih yiem jienv jiu-baang gu'nyuoz nqa'haav hingv maaih la'nyauv nyei sic nor se mbuo gauh hungh hec deix mbenc. Mv baac aengx yietc nyungc zuotc duqv yiem ninh mbuo se korv-fiqv gau hnamv daaih gorqv-kaeqv caux laai hiuv nyei. Mbuo mienh maaih dorngx zornc zinh nyaanh, njiec mungv daaih zornc zinh nyaanh yaac maaih deix mbienc nyei, mv baac ndortv zinh nyaanh siepv gau yiem ndouv zinh. Yiem ndouv zinh mbuo mangc, mangc mv buatc, mbuo kungx dapv nyaanh bieqc hnangv. Mienh janx kungx mbuox mbuo gorngv mbuo maaih ndau wuov nyaanh mbu'ziex mbu'ziex kungx buatc norm ndau wuov sox fai buatc norm number hnangv. Mbuo mv za'gengh buatc zien nyaanh. Mbuo mienh ndortv camv haic. Zuqc naaiv nyungc nyei za'eix nduov ninh mbuo maaih deix jomc gau, zornc duqv nyei, mv baac yietc zei zornc duqv camv, yietc zei ndortv njiec camv yiem ndouv zinh nyei jauv. Haiz korv-fiqv haic, ndau wuov nyei mv deix jauv-louc. Setv mueiz daaih se ndau wuov yie mbuo juangc jienv aamx norm fangx gorx-kaeqv, meih nzuonx ndau wuov ndaangc mingh liuz nor, mv maaih meih nyei fangx yiem naaiv liuz, aa Lai yaac mv duqv mingh nor, mv maaih aa Lai nyei fangx yiem naaiv. Mv baac se naaiv se benx horqc saeng caux fin-saeng caux jienv tengx yie mbuo duqv aamx norm ndau wuov yietc guanh nyei fangx. Tov mienh muoz doic daux gaux weic ninh mbuo oc. Mv deix 40 dauh horqc saeng caux jienv yie mbuo fin-saeng naaiv, yie mbuo yaac qiemx zuqc daux gaux camv gau. Da'yietv buonv-sin wangc siangx nyei jauv bun ndau wuov haih maaih qaqv gaux longc. Da'nyeic daaih maaih cong-mengh haih juangc jienv mbenc dengv deix horqc saeng. Aengx maaih ih hnyangx aengx caux da'nyeic hnyangx mbuo hnamv jienv gorngv bieqc 12 hlaax 2027 nor se ninh mbuo haih duqv hoqc ziangx, haih duqv nzaanx horqc. Ziangx liuz naaic yie mbuo duqv mingh caux ndau wuov Hà Nội nyei jiu-baang, ndau wuov Guei Sen youz mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv. Yie an kuaaiv fangx se oix bun mienh muoz doic caux jienv a'hneiv. Zaaix bung naaiv daaih Guei Sen hnamv daaih maaih camv nyei, meih mbuo hiuv duqv, maaih deix corc mv gaengh hiuv oc. Mienh muoz doic se gorngv mbuo haaix dauh mingh nziaauc yiem naaiv Hà Nội nor, naaiv Guei Sen se ninh benx dorh Hà Nội jiu-baang nyei mienh. Mbuo ndau wuov haih maaih buonc jiu tong caux ninh, mingh caux ninh mbuo nziaauc doix zuqc ndau wuov leiz-baaix hnoi nor mingh caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix. Mbiaauc bung wuov dauh naaiv ninh benx mbuo Iu-Mienh daauh dauh m'sieqv dorn hoqc ziangx Ging-Sou yiem naaiv Janx-Zei Guoqv. Hnangv naaic yie oix dorh ninh daaih gorngv taux se oix bun mbuo maaih buonc ndau wuov nyei zieqv ninh, daux gaux weic ninh. Ninh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo, mbuo mienh oix maaih buonc fu-sux Tin-Hungh. Yiem ninh nyei maengc ninh hoqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Ninh yaac ziangh hmien fangx yaac nzueic, hnyouv yaac nzueic, weic zuqc maaih ndau wuov maaih maengc nzueic haic nyei maengc bun Tin-Hungh longc. Liuz yie gorngv gorx-kaeqv, yie oix nimc ninh, yie oix nimc ninh daaih Meiv Guoqv, deic-bung bun Meiv Guoqv nyei mienh haaix dauh dorn dongh wuov haih puix duqv wuov longc ninh zoux auv. Yie gorngv mbuox ninh, da'nyeic nzunc mingh nor, yie oix maaiz norm faang hlo nyei daaih dapv duqv ninh bieqc, dorh ninh dapv jienv norm faang, nimc jienv ninh ndau wuov daaih Meiv Guoqv caux ninh gorngv jatv. Naaic se ndau wuov gorx-kaeqv caux laai hiuv duqv ninh longx gau, ninh maaih buonc dengv dienx taaih nyei gong camv nyei yaac yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz ninh benx yietc dauh wuov deix mienh lunx mienh nyei, dongh wuov cuotv dienx taaih nyei yietc dauh wuov deix mienh lunx mienh nyei guanh orqc, gorx-kaeqv. Gorx-kaeqv gorngv ndau wuov gorx-kaeqv oix gorngv deix haaix nyungc taux Li yaac duqv nyei. Orv, hnangv gorngv taux Guei Sen Saeng caux jienv Li naaiv, ninh mbuo cuotv yie naaiv dengv jienv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih, mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Zien-zien naaiv ninh mbuo i dauh naaic za'gengh benx mienh lunx mienh, benx nzangc nziepv nyei mienh. Liuz naaiv benx hnangv gorngv haih dengv jiu-baang taux mienh lunx mienh nyei guanh. Yie hnamv daaih ninh mbuo mingh wuov ndaangc nyei jauv naaiv, ninh mbuo Janx-Zei ninh mbuo maaih mv deix i dauh dengv taux mienh lunx mienh lorqc. Yaac maaih dauh baav se mv cuotv naaiv, mv baac maaih dauh wuov mbuo doz fin-saeng aengx maaih dauh Guei Wuonh Sen youz, Wuonh Sen youz yietc dauh, mv baac ninh se mv gaengh duqv doqc Ging-Sou, mv baac ninh piatv taux doqc ga'nyiec nyei sou. Ih zanc ninh maaih deix hnyangx-jeiv orqc, ninh benx domh mienh mv baac oix zuqc doqc fu'jueiv sou wuov, oix zuqc doqc wuov, zinh ndaangc mbuo benx fu'jueiv ziangh hoc ninh mv duqv doqc. Ih zanc ninh ndongc haaix ninh oix zuqc doqc naaic, weic zuqc ninh mv doqc fu'jueiv, mv doqc deix hietv kang nyei sou naaic, ninh mv haih faaux taux Ging-Sou horqc nor, ninh weic zuqc ninh maengc ninh oix zoux Ziouv nyei gong. Naaiv ih zanc ninh mbuo maaih i buo biei laanh se dengv dienx taaih nyei. Zien-zien naaiv maaih mienh lunx mienh camv nyei lorqc. Hnangv jangx mbuo wuov Ging-Sou horqc wuov, mv baac maaih ziex dauh. Mv baac mv deix i dauh naaiv buatc ninh mbuo yiem naaic Hà Nội zoux Ziouv nyei gong. Ih zanc naaiv ninh mbuo yiem Hà Nội jiu-baang. Ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo jiex zipv yiem Hà Nội nyei, ndau wuov mbuo mienh nyei jiu-baang nor, maaih mv nzunc maaih mienh camv nyei weic zuqc maaih horqc saeng, maaih horqc saeng camv nyei caux jienv mingh zoux leiz-baaix. Naaiv se Saan Cing fin-saeng mbuo i hmuangv naaiv Saan caux Nyingv. Buatc ndau wuov orn-lorqc gau. Mv nzunc nor baaux nzung yaac mbui mienh camv nyei daaih buangv ndau mbuo nyei norm qongx nzengc mingh, juangc jienv jiex Yesu cuotv seix nyei zipv. Ziangx liuz naaic, nzunc naaiv yie mbuo njiec wuov ndiev jiex Taiv deic. Laengz zingh Lai, ndau wuov jiez zien nor, ndaangc maengx wuov 12 hlaax ziangx Ging-Sou horqc liuz nor, yie funx jienv njiec wuov ndiev Naamh Bung, zanc fin fin-saeng mbuo heuc njiec mingh tengx caux jienv fongc horc ndau wuov Ging-Sou horc. Liuz maaih wuov zanc zou fin-saeng mbuo oix yie njiec mingh tengx jienv ninh mbuo fongc horc leiz-baaix dorngh nor, mv baac ndau wuov nyei laai zorqv yie ndoh jienv, laai zorqv yie ndoh jienv liuz nor, yie da'naaic ndau wuov nyei tuix waac wuov bung liuz aqv, njiec ndiev mungv naan a'hneiv gau, weic zuqc ndau wuov nyei yie yaac lauh deix mv duqv taux ndau wuov mungv naan aqv, laai bun qangx njiec taux ndiev mingh mangc jiu-baang. Yie buatc mungv naan maaih dorngx nyiemz ndau wuov nyei faaux mbong mangc zorng mangc ndau wuov nyei mbong maaih ndeic maaih ndau wuov ziex norm dorngx nzueic gau, kuh mangc gau. Naaiv se bun deix mienh muoz oc, hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung fai Faah Guoqv fai Canada Guoqv dongh wuov mbuo mv gaengh duqv taux mungv naan nor, jiex jauv nor, o, maaih dorngx nzueic haic, mangc ndau wuov gemh dauh lorz haaix longx gau. Yaac duqv buatc ndau wuov nyei maaih mienh maaih janx zoux ndeic zuangx ga'naaiv. Zinh ndaangc yie nyei maengc yaac daaih duqv maaih buonc hnangv nor hlo daaih, yietv buatc taux dorngx dauh hnangv nor nor tengx yie jangx taux zinh ndaangc yie nyei fu'jueiv nyei maengc a'hneiv nyei. Se ndau wuov yiem naaic dangh laai tengx jienv ndau wuov porv mengh deix weic zuqc laai benx yietc dauh ndau wuov nyei fin-saeng dorh mungv naan nyei ziex norm, ziex guanh nyei ndau wuov mienh yaac ziex norm jiu-baang yiem naaiv. Laai aac, mv norm dorngx yie zungv ndau wuov benx nzou daaih nyei dorngx orqc. Aa, laai gorngv deix yaac duqv nyei. Zeiz nyei oc. Naaiv norm dorngx se benx wuov ninh mbuo nyei hotel nyei room orqc. Hnangv naaic ninh mbuo hotel, ninh mbuo kaeqv biauv nyei qongx dongh ninh mbuo koi daaih bun mbuo haiz mingh gouv ninh mbuo naaic daaih longc weic mbuo maaih yinh maaih wuic fai hnangv nzunc naaiv lengc jeiv nyei orqc, mbuo yiem naaiv mungv naan jiu-baang mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei guanh orqc, maaih biei norm jiu-baang yiem naaiv mungv naan nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang guanh. Mbuo buo nzunc fai biei nzunc mbuo gapv zunv daaih juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv jiex daaih fin-saeng buo hnyangx jiex daaih wuov orqc, fin-saeng yaac daaih nzunc dongh wuov nzunc yie mbuo yaac gapv zunv yiem naaiv mungv naan deic nyei maaih nzunc maaih 200 lengh dauh orqc. Hnangv naaic nor fih hnangv nyei nzunc orqc, yiem ih hnyangx 2025 Yesu cuotv seix zipv naaiv orqc, biei biaa norm jiu-baang caux jienv maaih dunh zuonv nyei orqc, sienx Yesu nyei mienh muoz duqv daaih gapv zunv orqc, juangc jienv koi naaiv Yesu cuotv seix zipv liuz mbuo daaih gouv naaiv yiem naaiv gu'nyuoz mungv gu'nyuoz nyei orqc, kaeqv biauv nyei qongx weic longc naaiv norm dorngx daaih weic hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc, fin-saeng. Laai yaac dorh duqv wuic longx gau. Aa, laai dorh wuic caux jienv wuov, laai nor zinh la'kuqv aqv. Liuz oc. Liuz, meih caux liuz mbuo yietc dauh juangc jienv dorh wuic ndau wuov jorm gau yaac ndau wuov nyei maaih yietv maaih nyeic nyei yaac maaih camv dauh jiu-baang mienh tengx jienv ndau wuov dorh nzung. Yie mv duqv ziux naaiv hnangv daaih ndau wuov aa, laai maaih nyei yiem naaiv zaaix bung mv deix zingh nyeic buangv nzengc mv jiex maaih i domh ndui, maaih ndui yiem mv bung, maaih ndui yiem wuov maengx bung. Laengz zingh haic gorqv-kaeqv oc, ndau wuov dienx taaih fongc horc zinh nyaanh daaih ndau wuov nyei aa, laai mbuo maaiz duqv zingh nyeic camv nyei, ndui nzoih nzengc mv jiex aengx ndui nzoih nzengc wuov maengx bung, bun ndau wuov bieqc wuic nyei mienh ninh mbuo dauh dauh zungv duqv zipv zingh nyeic. Gengh longx haic gorqv-kaeqv ih hnyangx buatc dienx taaih njiec buonv camv nyei yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei zipv, buatc tengx duqv mienh muoz camv yaac i yaac duqv nyei. Gorqv-kaeqv mv deix zingh nyeic yaac duqv nyei. Liuz naaiv, a'hneiv duqv buatc yietc doix haengh douh, dangh aa, laai gorqv-kaeqv tengx jienv gorngv deix. Ih zanc nor hnamv daaih dongh wuov zoux haengh douh caux mbuo mienh nyei, yie ganh yie hiuv duqv naaiv Guang Kim, ninh nyei mienh mbuox heuc ndau wuov Yauh Ziuh. Liuz ninh nyei m'sieqv dorn heuc Manv Gueix. A'hneiv haic duqv buatc ninh mbuo cuotv liuz mv deix ndau wuov, mv deix i hmuangv benx janx daaih, benx haengh douh caux mbuo. Ih zanc corc maaih ganh norm guoqv nyei haengh douh nyei janx daaih zoux gong caux Taiv deic nyei mienh nyei fai? Aengx maaih yietc dauh daan sin mienh benx heuc wuov Cing Goqc nor, ninh benx Yie Benv nyei haengh doz. Mv baac hitv deix ninh nzuonx daaih nor, ninh mv daan sin nzuonx aqv, ninh nzuonx mingh liuz ninh oix dorng jaa. Liuz laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv yietc dauh Singapore nyei sieqv dorn, duqv yietc dauh Singapore nyei janx daaih caux ninh benx cai liuz, ninh mbuo aengx nzuonx daaih benx i dauh se yietc doix aengx nzuonx daaih caux mbuo wuov dongh hnyouv gorn yiem naaiv Taiv deic zoux haengh doz nyei gong orqc. Hnangv naaic nor, deix camv nor ninh se benx wuov nzuonx mingh hitv kuonx liuz nzuonx mingh dorng jaa nyei qangx. Yie a'hneiv weic zuqc mbuo mangc mienh muoz, mbuo Iu-Mienh, mbuo kauv hoqc nyei jauv zoqc, liuz mbuo hiuv Ging-Sou zoqc, Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv. Da'yietv Tin-Hungh bun Yesu njiec baamh gen hinc ninh nyei hnamv. Da'nyeic daaih mbuo mienh mv duqv kauv hoqc camv, mbuo mv duqv hiuv Ging-Sou camv, aeqv, Tin-Hungh dorh ganh fingx Janx benx haengh douh bieqc daaih caux mbuo mienh yiem, nyanc mbuo mienh nyei hnaangx, caux mbuo mienh yiem, juangc laangz yiem. Mv gunv ninh mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei sic hniev gau, zuqc mienh hemx, zuqc mienh zioux, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh ndau wuov nyei houv waac ziex nyungc nyei, ziex dauh haengh douh Tin-Hungh dorh bieqc daaih caux mbuo mienh yiem, bun mbuo haih duqv hiuv Ging-Sou, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv taux jiu-baang, bun mbuo hnangv haaix nor liepc mbuo nyei sienx fim. Ih zanc se corc ndau wuov maaih naaiv ndau wuov Guang Kim fai Yauh Ziuh mbuo i hmuangv caux jienv Janx Lai gorngv naaic, naaic dauh mienh. Yie zorqv ninh mbuo i hmuangv nyei fangx daaih an jienv naaiv se weic zuqc yie buatc ih zanc ninh mbuo zoux nyei gong longx haic. Ninh mbuo zoux gong yiem taux yietc norm jiu-baang yiem wuov Namh Luqv jiu-baang. Yie buatc zoux bun yie peix fuc gau, bun yie dangh yie oix taan deix taux naaic. Liuz aeqv, ndaangc yie gorngv taux naaic nor, laai aac, yaac longx hnyouv haic duqv buangh mbuo mienh, mv zeiz kungx Janx, Janx ganh benx ndau wuov butv zoih, benx butv zoih mbuov nyei mienh hnangv. Yietc nyungc longx hnyouv haic duqv haiz gorngv mv dauh loz eix aengx caux jienv maaih camv dauh nyei yiem naaiv nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih zinh zoih hoz, maaih saeng-eix longx. Ninh mbuo se benx mbuo mienh yiem mungv naan fai yiem Taiv deic, dongh wuov cuotv mengh benx ndau wuov mienh benx mienh, benx ndau wuov mienh benx mienh, maaih mienh waac nor gorngv benx butv zoih mbuov, fai mbuo gorngv ndau wuov kuh muangx nyei waac nor ninh mbuo benx butv zoih mienh fai benx ndau wuov mienh benx mienh. Longc hnyouv gau duqv buangh ninh mbuo i hmuangv. Dongh wuov mbuo nyanc loz-aanx hnaangx nyei ziangh hoc wuov, yie gaanv jienv cuotv mingh caux ninh mbuo nanv buoz gorngv jienv dangh waac hnangv. Aa Lai gorngv deix maah, dongh wuov mbuo daaih bieqc wuic nyei mienh, ndau wuov nyei maaih sienx nyei mv sienx nyei wuov deix nor meih gauh hiuv. Meih ndau wuov gorngv deix daaih bun dongh mv duqv caux mbuo bieqc wuic nyei mienh haih duqv buatc deix hiuv duqv deix. Hnangv nor se yiem ih hnyangx nyei orqc, yiem naaiv 2025 Yesu cuotv seix zipv nor, yiem Taiv deic nyei, yiem naaiv Mungv Naan deic nyei orqc, Mungv Naan saengv nyei, mbuo Iu-Mienh Yesu mienh dongh hnyouv gorn gapv zunv daaih juangc jienv koi naaiv Yesu cuotv seix zipv. Liuz yiem naaiv nor maaih 288 laanh mienh orqc, nziex aengx gauh camv naaic lorqc, weic zuqc wuov dongh ei dongh dieh mbuo heuc dieh nyei maaih 36 norm dieh, norm dieh naaic maaih hietc laanh. Liuz aeqv, yiem naaiv maaih mbuo sienx Yesu nyei mienh daaih gapv jienv juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv jang gorngv yaac laengz zingh laengz jeiv nyei yiem ih hnyangx yaac wuov duqv dienx taaih orqc, wuov FEBC orqc, duqv fongc horc fungx zingh nyeic daaih bun weic mbenc Yesu cuotv seix zipv liuz aengx longc naaiv maaih qangx zunh deix kuv fienx. Liuz yiem naaiv zunh kuv fienx nyei qangx se yiem naaiv yie mbuo duqv heuc naaiv deix Mungv Naan nyei mienh muoz dongh ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo benx maaih nyanc maaih hopv nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv nqemh mbuo oix sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor nor haaix zanc mbuo duqv heuc taux ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac a'hneiv nyei daaih caux mbuo gapv fai juangc jienv orqc, yiem jiex daaih wuov hnangv. Naaiv gauh camv se Hueix Li mienh orqc. Hnangv naaic nor naaiv gauh camv se daaih yiem Hueix Li. Liuz ziex nzunc mbuo jiex jauv fai maaih mienh muoz mingh taux naaic Hueix Li caux jienv orqc, wuov mbuo maaih mbenc Yesu cuotv seix zipv fai maaih zoux leiz-baaix fai maaih buangh doic nor, ziex nzunc mbuo jiu tong caux ninh mbuo orqc, ninh mbuo yaac a'hneiv daaih caux jienv mbuo gapv doic buangh doic. Liuz yiem naaiv nzunc se yiem naaiv mungv naan nyei, yiem naaiv ninh mbuo nyei kaeqv biauv orqc, yiem naaiv qongx dongh yie mbuo duqv heuc ninh mbuo se maaih 24 laanh orqc, yie mbuo duqv lengc jeiv nyei mbenc buo norm dieh liuz, ninh mbuo heuc naaiv deix mienh muoz gorx-youz dongh ninh mbuo mv gaengh sienx mv baac ninh mbuo duqv daaih caux jienv mbuo buangh hoc Yesu cuotv seix zipv orqc. Se naaiv maaih mv deix hnangv jangx gorngv nor, maaih longc eix gorx mbuo orqc, maaih ziex dauh dongh ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv, ninh mbuo zoux jiem zoux nyaanh nyei mienh orqc. Yiem naaiv mungv naan ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv gauh camv nor se dongh ninh mbuo zoux jiem zoux nyaanh nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor se maaih mv deix mienh muoz duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv orqc, caux jienv hoc Yesu cuotv seix zipv orqc. Saeng. Hnyouv haic, hnamv jienv nqa'haav hingv haih duqv buangh ninh mbuo maac deix. Mienh muoz daux gaux weic ninh mbuo oc, daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo sin daaih benx mbuo lomh nzoih ndau wuov Iu-Mienh. Mv zeiz gorngv mbuo Iu-Mienh yietc liuz jomc mv baac maaih deix se duqv zoux banh zeic cuotv daaih, duqv kuh yiem kuh nyanc, maaih zinh zoih mbienc nyei mienh, a'hneiv duqv buangh naaiv deix mienh muoz. Jiex mingh yie, o, laai aac, mv deix fu'jueiv zoux nyei sic zoux bun yie a'hneiv yaac haiz nyaiv. Yie ganh haiz a'hneiv gau yaac haiz nyaiv nyei, weic zuqc mbuo benx fin-saeng nyei mienh mv baac mv maaih mv deix fu'jueiv nyei banh zeic. Laengz zingh haic ndau wuov Guang Kim nyei m'sieqv dorn, Tin-Hungh bun ninh maaih za'eix maaih zingh nyeic. Gorqv-kaeqv mv deix ndau wuov fu'jueiv, korv-fiqv haic ndau wuov meih mv duqv yiem wuov buatc ninh mbuo. Lunx jiex mv dauh 5 hnyangx liuz aqv, nqa'haav yie naaic Guang Kim, ninh mbuo i hmuangv dorh yie mbuo i hmuangv mingh nyanc hnaangx, ndau wuov nyei gorngv taux ndau wuov jiu-baang nyei gong. Ninh gorngv mbuox yie mv deix fu'jueiv naaiv ninh mbuo jangx duqv ninh mbuo buih Ging-Sou longx gau. Mv hnoi naaiv ninh mbuo buih Ging-Sou yiem gorn mingh taux dueiv, yietc yiemc yietc yiemc naaic mv gunv ndongc haaix ndaauv ninh mbuo mv bungx ndortv yietc joux waac. Ninh mbuo gengh jangx ninh mbuo buih yiem gorn mingh taux dueiv nzengc mingh. Haaix zaang sou, haaix yiemc sou, ndongc haaix ndaauv naaic ninh mbuo za'gengh dongh dangh dongh zanc nyei yiem gorn gorngv taux setv mueiz mingh. Ninh mbuo jangx duqv ninh mbuo buih mv zeiz 5 yiemc, mv zeiz 10 yiemc, yaac mv zeiz 15 yiemc. Weic ziangh hoc nangv daaih ninh mbuo juangc jienv gorngv liuz 20 yiemc Ging-Sou naaic ndaauv gau. Mbuo yietc zungv naaiv jangx Yo^han da'3 zaang 16 yiemc maaih deix zungv gorngv daaih mv tong daaih. Yesu nyei daux gaux waac maaih deix mbuo juangc jienv gorngv zungv mv tong daaih. Ninh mbuo naaic, mbuo naaic nyei mienh lunx mienh, ninh mbuo buih duqv 20 yiemc. Nqa'haav ndau wuov Guang Kim nyei auv mbuox yie gorngv, o, naaic weic ziangh hoc nangv daaih ninh mbuo bun ninh mbuo buih mbuo naaic hnangv aqv. Zien-zien naaic ninh mbuo mv deix naaiv, yietc zungv mv deix fu'jueiv naaiv ninh mbuo zungv hiuv duqv 40 yiemc. Liuz nqa'haav aengx maaih dauh nor zungv hiuv duqv 50 yiemc. Maiv zuqc mangc Ging-Sou, buih yiem gorn taux dueiv, zoux bun yie gengh haiz a'hneiv gau, weic zuqc maiv haaix nyungc gauh jaaix jiex bun fu'jueiv jangx Ging-Sou, buih Ging-Sou. Ninh hnoi hlo daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, buih Ging-Sou, jangx Ging-Sou, Ging-Sou nyei zien leiz tengx duqv ninh mbuo longx gau. Naaic yie haiz a'hneiv gau. Laai aac, ndau wuov Guang Kim nyei m'sieqv dorn gengh maaih zingh nyeic, maaih za'eix tengx duqv mv deix fu'jueiv buih duqv Ging-Sou ndongc naaiv longx. Mv hiuv duqv gorngv laai aengx oix gorngv deix taux ninh mbuo fai yie daaih mv hiuv duqv gauh camv naaic. Aeqv, liuz cuotv liuz naaic nor, ninh mbuo muonz-muonz fu'jueiv oc duqv mingh horqc dorngh doqc sou nzuonx daaih nor, ninh mbuo njaaux Yangh Yinh waac. Hnangv wuov hnoi yie caux mv deix fu'jueiv gorngv deix Yangh Yinh waac naaic waac ninh mbuo, ninh mbuo yaac haih dau. Oc, hnangv nor bun cing gorngv mv deix fu'jueiv naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo buih Ging-Sou haih guai buih duqv camv hnangv, mv baac aengx hoqc hiuv Yangh Yinh nyei waac camv nyei oc. Mv deix fu'jueiv naaiv gengh longx haic, ninh mbuo gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv haic. Ninh mbuo naaiv deix fu'jueiv hnamv jienv gorngv dingc hnoi ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei waac yiem jienv ninh mbuo maengc liuz ninh mbuo mv piatv, weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh mbuo faix ziangh hoc mbuo zuqc njaaux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv ninh mbuo hlo daaih nor, ninh mbuo ziouc mv haih piatv naaiv deix jauv. Hnamv jienv gorngv naaiv deix oc, dongh ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo haih jangx taux Tin-Hungh yaac duqv maaih qangx fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz yaac maaih qangx ninh mbuo bun nqoi cuotv daaih baaux lengc jeiv nzung, gengh longx haic. maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei ndau wuov lengc jeiv nzung yiem naaiv orn-lorqc gau caux jienv mienh muoz buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziangx liuz naaic nor, yie mbuo aengx mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Lai aengx ndau wuov nyiex jienv yie caux yiem jienv dorn dorh yie mbuo yiem mungv naan faaux taux wuov jiex Zingh Haiv, yaac duqv ndau wuov mingh caux Lauv Sipv nyei mienh muoz jiex zipv lauh haic aqv, duqv 20 lengh hnyangx. Taux nzunc ndau wuov nyei Lauv Sipv liuz, nqa'haav mv duqv taux ndau wuov ih muonz oc. Se gorngv Lauv Sipv nyei ndau wuov jiu-baang nyei mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv muangx haic nor, oix mbuox mbuo gorngv laengz zingh haic meih mbuo nyei dungz. Ndau wuov nyei mbuo daix dungz mbenc nyanc mbenc hopv caux jienv mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, yaac duqv ndau wuov orn-lorqc nyei caux jienv mbuo jiu tong gorngv waac, jiex zipv. Mv nzunc naaiv ninh mbuo se kungx lengc jeiv nyei jiex zipv weic ninh mbuo ganh nyei jiu-baang hnangv. Ninh mbuo se benx ndau wuov lengc jeiv deix nyei mbenc weic ganh nyei jiu-baang. Ninh mbuo yaac mv cingv ga'nyiec nyei nor se daaih gu'nyuoz ganh nyei buonv-deic jiu-baang mienh buatc m'sieqv dorn cuotv daaih juangc jienv caux jienv ndau wuov baaux nzung, jiex Yesu cuotv seix zipv nyei nzung. Liuz yie zanc-zanc ndau wuov nyei haaix zanc taux nor yie yaac zorqv mv deix fangx weic zuqc benx gouv douh. Mv deix gouv duqv zunh gormx lungh ndiev taux Guei Seng Ong, Guei Cing Ong, ninh mbuo nyei sienx fim, ninh mbuo daux gaux nyei qaqv, benx mv zeiz kungx, mv zeiz kungx ndau wuov pou-tong nyei gouv hnangv, mv baac benx zien sic. Yie yaac duqv zuotc taux gorngv ndau wuov mbuo mienh ndau wuov zipv kuv fienx bieqc mv norm laangz se yiem 1951, mbuo mienh duqv zipv kuv fienx bieqc mv norm laangz. Liuz yiem jienv mv norm laangz yaac ndau wuov nyei maaih ziangh hoc nor mienh yaac camv haic nyei. Maaih qangx nor yaac gengh ndau wuov nyei yungz duqv dungz, yungz duqv ngongh camv gau. Ndau wuov nyei yaac nda'maauh yaac camv, nda'maauh yaac camv, nda'maauh yaac faanv, nda'maauh yaac bieqc laangz daaih ngaatc mienh nyei ngongh, nyanc mienh nyei ngongh, nyanc mienh nyei dungz. Ndau wuov nyei ninh mbuo mbuox gorngv gouv nyei mienh gorngv, dungz yaac camv, ngongh yaac camv, nda'maauh nyanc gau, nda'maauh zungv nyanc youz nzengc. Hnangv nor bun cing gorngv maaih norm qangx nor mbuo mienh gengh butv zoih haic. Butv zoih se yiem mbuo maaih nyei ndau wuov ngongh camv, saeng-kuv camv, liuz yaac maaih nda'maauh ciouv. Ninh mbuo yaac gorngv taux gorngv nda'maauh gengh camv haic, lungh muonz naaic mingh haaix naaic mbuo gamh nziex, laanh baav mienh gamh nziex mv mingh, oix zuqc ziangh guanh ziangh guanh nyei mingh weic zuqc nda'maauh camv. Nda'maauh yiem buangv laangh hlen heuc haeqv mienh lorz haaix. Liuz nor ninh mbuo weic ziangh hoc nangv daaih nor se mv gorngv ndau wuov, mv gorngv muonc nor, cou-cou nyei gorngv dongh mbuo buatc mv kuaaiv fangx naaiv. Ndau wuov nyei duqv haiz fienx taux gorngv ninh mbuo zaeng duqv dauh nda'maauh, nziex zaeng duqv dauh i dauh mv bei, haiz gorngv mv dauh naaiv benx ndau wuov da'nyeic dauh nor mv bei. Zaeng duqv daaih dauh nda'maauh ciouv haic. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih ndau wuov zorqv duqv ninh, mv maaih congx, mv maaih haaix nyungc jaa-sic ndau wuov haih zorqv ninh. Nda'maauh yaac ciouv. Liuz nor ndau wuov Guei Seng Ong mbuo, Guei Cing Ong mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih maaih za'eix zorqv ndau wuov nyei duqv mv dauh nda'maauh yiem jienv wuov njoh gu'nyuoz. Ninh mbuo zaeng duqv daaih yiem jienv wuov njoh gu'nyuoz mv baac mv haih bieqc mingh zorqv mv duqv mv dauh nda'maauh, ninh ba'laqc ciouv haic, ninh nyei nyiuv yaac laic haic. Nor haiz gorngv ninh mbuo daux gaux, daux gaux gau, mv dauh nda'maauh za'naaic hngongx mingh, hngongx mingh za'naaic buatc suonc-suonc wuov. Liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih bungx ndau wuov nyei, bungx ndiangx, bungx ga'naaiv gapc bieqc mingh zorqv mv dauh nda'maauh gapc jienv. Liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov bieqc mingh zorqv buoz zaux ndoh jienv, zorqv nzuih baengx ndoh jienv. Liuz aeqv, gaeng cuotv daaih, heuc hungh jaa dorh ndau wuov hlieqv-longh daaih dorh mv dauh nda'maauh cuotv ninh mbuo nyei laangz mingh. Mv diuh gouv douc buangv lungh ndiev mi'aqv. Lauv Sipv se benx yietc norm laangz dongh wuov maaih mengh taux gorngv benx mbuo Iu-Mienh sienx Yesu mienh nyei laangz. Liuz aeqv, yaac duqv haiz mv diuh nda'maauh gouv bun maaih camv nyei mienh sienx Tin-Hungh se weic Guei Cing Ong, Guei Seng Ong mbuo nyei daux gaux waac duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv hiuv duqv gorngv Lai caux Gorx-Kaeqv mbuo oix maaih deix haaix nyungc jaa deix taux naaiv Lauv Sipv nyei laangz weic zuqc mbuo taan cuotv yiem naaiv dienx taaih se yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh, yiem Faah Guoqv yiem ziex norm dorngx maaih deix ninh mbuo mv haiz taux mv norm laangz nyei mienh, ninh mbuo yaac duqv haiz taux mv norm laangz nyei ndau wuov sing wuonh. Dongh haaix norm dorngx yie gorngv daaih mv zuqc, gorngv daaih mv nzoih nor, tov ndau wuov Laauv Sipv nyei mienh muoz guangc zuiz bun yaac gorqv-kaeqv caux lai tengx jienv zorc dongh jangx yie gorngv daaih nyei fai maaih deix yie gorngv mv taux nyei. Fin-saeng ndau wuov, fin-saeng naaiv ndau wuov benx nyei gux nyei laangz, nyei gux yiem naaiv ih zanc nyei njiec fai yiem maa nyei nauz fai yietc zeix yiem naaiv nyei. Nor norm laangz nor yie hnamv daaih maiv haaix norm laangz nyei mbuox, hnangv norm laangz nyei mbuox, norm laangz nyei mbuox ninh heuc Yesu laangz. Maaih nduqc norm laangz zinh ndaangc daaih heuc Yesu nyei laangz, cingx daaih nqa'haav cingx daaih heuc Laauv Sipv laangz, janx bun zinh ndaangc ninh heuc Yesu nyei laangz. Gorngv Meiv Guoqv mienh fai Janx-Zei Guoqv fai norm guoqv, Laauv Guoqv hiuv gorngv Yesu laangz yie haiz daaih dongh norm laangz lorqc. Laai hiuv duqv longx nyei, laai gorngv deix maah. Gengh zien naaiv weic haaix diuc ninh mbuo heuc Yesu laangz gauh camv nor, dongh hnangv jangx mbuo hiuv gorngv yiem 1951 wuov orqc, dongh wuov Haeng Douh, Haeng Douh wuov daaih dorh jienv kuv fienx daaih taux naaiv liuz, naaiv dauh ong-cing orqc, ong-cing yiem naaic jiez gorn benx dauh dauh sienx yiem naaic norm laangz. Liuz aeqv, yiem naaic norm laangz yaac maaih mienh sienx camv, liuz mbuo yaac duqv gomv leiz-baaix dorngh. Liuz aeqv, yiem naaic orqc, huaav maengx พระเดช laangz fai yiem deix duonh zuonv laangz heuc Yesu laangz naaic se พระเดช mienh heuc orqc. Hnangv naaic nor, weic zuqc zinh ndaangc yie mingh yiem พระเดช laangz wuov, ganh norm laangz naaic mbuo mv hiuv duqv, mv hiuv gorngv norm laangz naaic mbuo heuc Yesu laangz. Mv baac dongh yie yiem พระเดช laangz i hnyangx weic zoux Tin-Hungh gong yiem naaic nor, พระเดช laangz mv gunv mienh lunx wuov deix fai gox wuov baan, ninh mbuo daaih heuc Laauv Sipv laangz gorngv Yesu laangz. Mingh haaix ndau mingh Yesu laangz. Yesu laangz se dongh haaix? Se dongh Laauv Sipv aqv. Weic jiez gorn naaiv norm laangz ninh mbuo sienx Tin-Hungh ndaangc liuz aeqv, aengx maaih mienh sienx camv nyei liuz aeqv, yaac fih hnangv nyei sienx jienv taux ih zanc orqc, sienx jienv taux ih zanc. Mv baac mv gunv ih zanc dongh maaih mienh daaih zoux leiz-baaix se zoqc nyei lorqc, mv maaih camv, maaih gauh camv se kungx benx sieqv dorn liuz jangc dorn se maaih dauh baav hnangv orqc. Hnangv naaic nor se naaiv se ninh nyei jauv-louc orqc, ninh nyei jauv-louc liuz yaac maaih a'jang, fin-saeng a'jang gorngv taux wuov nda'maauh wuov orqc, nda'maauh nyei gouv wuov nor, saeng duqv i dauh daaih nor, maaih dauh benx nda'maauh gouv, benx ninh mbuo daix daaih nyanc nyei nor. Liuz nda'maauh nyeiz naaiv ninh maaih deix dorn liuz yungz duqv i dauh dorn daaih liuz, nda'maauh nyeiz ninh mbuo yaac daix nyanc nyei nor. Liuz mv baac wuov maaih nda'maauh dorn, ninh mbuo heuc hungh jaa orqc, dorh longh daaih dapv liuz dorh mingh wuov nyanc liuz, ninh mbuo yietc zungv duqv Laauv Sipv laangz orqc, ninh mbuo duqv juangc jienv nyanc nda'maauh orv orqc. Naaiv nor naaiv se liuz naaiv dauh ong-cing dongh yiem naaiv norm laangz naaiv, dongh mbuo duqv haiz fienx ninh siou waac daaih liuz yiem siou waac hlang bungx cuotv mingh taux Janx-Zei deic-bung, fungx cuotv mingh taux Janx-Zei deic-bung liuz, Janx-Zei mienh duqv zipv daaih liuz, dongh duqv muangx duqv haiz kuv fienx liuz, goiv hnyouv daaih sienx Yesu, sienx Tin-Hungh se dongh naaiv dauh ong-cing, se dongh naaiv norm laangz oc, fin-saeng. Laengz zingh zeiz nyei daaih. Yesu laangz naaic yie hiuv duqv lauh haic weic zuqc ndau wuov zinh ndaangc yie faix-faix nyei gux yie naaic, yie cuotv seix yiem Pa'leic, yie yiem Pa'leic nyei die maa yiem Pa'leic nor se nyei gux yiem naaic Yesu laangz nor, ninh mbuo sienx Yesu. Liuz nor ninh mbuo zanc-zanc gux nor zanc-zanc daaih Pa'leic laangz daaih gorngv Yesu nyei gouv bun yie muangx la'haaix. Liuz nor yie zanc-zanc mingh norm Yesu laangz. Wuov zanc naaic mingh naaic maiv sic jauv naaic daaih nyorng lomc hnangv lorqc, kouv gorngv mv baac hnangv gorngv taux maaih nda'maauh nor za'gengh oc, wuov zanc yie zanc-zanc jangx duqv benx gemh lomc camv gorx, ga'ndangh fim fai ziu ndiangx fai camv benx norm domh lomc. Yie waac za'gengh benx nda'maauh lomc camv aqv lorqc. Gemh, heuc gemh maeng ndiev nor, benx gemh maeng ndiev. Laengz zingh ndau wuov nda'maauh mv zorqv gorqv-kaeqv yaac mv zorqv lai nor maah. Nyau zuqc gorqv-kaeqv nyei biorngh wuov mv zeiz haac. Nyau gorqv biorngh njang. Ndau wuov nyau zuqc mba'biei, zorqv mv zuqc mienh. Nyau zuqc mba'biei. Ok. Norm laangz nor mienh muoz, dien hnoi maaih qangx bieqc cuotv nor mingh nziaauc oc, mingh nziaauc mbuo mienh muoz yiem Laauv Sipv oc, mbuo mienh laangz sienx Yesu mienh nyei laangz oc, mingh mangc deix, mv deix fangx nor daaih yiem juov nyei, haaix zanc haaix dauh taux nor daaih buatc mv deix fangx nyei oc. Dongh zanc yie ziux naaiv daaih yie daaih zorqv ninh mbuo aeqv jienv wuov la'baaix dorngh nyei wuov deix njongc nyei fangx hnangv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc lorz wuov gingx daaih an longx nyei, lorz zorngh daaih an longx nyei, weic zuqc hnangv nor nor, dinh hnoi lauh deix nor ninh nqaai jienv mingh, nqaai jienv mingh, ninh tuix setv nzengc, mangc mv zien aqv nor. Yie mbuox ninh mbuo oix zuqc zorqv mv deix fangx daaih lorz ndau wuov gingx dapv jienv an longx deix nor, dinh hnoi gorx-kaeqv caux laai bun deix za'eix ninh mbuo. Liuz, gorx-kaeqv, fin-saeng aac, yiem naaiv norm laangz yaac fih hnangv nyei maaih ih zanc dongh wuov zanc-zanc mba'hnoi bieqc daaih zimh mangc jienv mbuo dienx taaih camv dauh nyei oc. M'sieqv dorn maaih ziex dauh m'sieqv dorn dongh ninh mbuo zimh mangc jienv mbuo dienx taaih, liemh zeih jangx mv nangc duqv la'kuqv mbuox mingh oc. Dongh ninh mbuo bieqc dienx taaih nyei mbuox dongh mbuo zinh ndaangc zanc-zanc doqc oc, dongh ninh mbuo se yiem naaiv la'sipv laangz oc. Ndau wuov nyei, dongh mv dauh gorx heuc Luc hnyouv laai aac? Luc Zou. Luc Zou, Luc Zou gorx se dongh gorngv gouv ninh buatc taux ninh mbuo zorqv mv dauh nda'maauh hnangv nor, ndau wuov nyei zorqv duqv daaih liuz aeqv, hnangv nor daux gaux nyei jauv yietc zungv jauv-louc se dongh ih zanc mv dauh gorx ninh buatc ninh hiuv duqv ninh gorngv bun muangx. A'hneiv duqv buatc mienh muoz nyei fangx oc. Hnamv daaih ih muonz yaac maaih deix wuov lauv sipv nyei mienh muoz yiem naaiv nyei, dongh wuov maaih mbuo nyei fangx yiem naaiv se longx aqv, dongh wuov bungx ndortv mbuo naaiv se ndau wuov tov zuiz. A'hneiv duqv buangh. Naaiv ndau wuov Luc Zou naaiv benx nyei Luc Nauz. Benx nyei maa nyei youz fai nauz aqv, nyei maa nyei nauz oc, zien-zien nauz, caux nyei maa i muoz. O, hnangv nor. Gorx-kaeqv, meih mv dungx zoux kaeqv bun norm laangz, meih zuqc mingh mangc ninh mbuo maac deix oc. Mingh aqv lorqc, zanc-zanc mingh aqv lorqc. Mingh yietc nzunc naaiv, ninh wuov nyei Luc Nauz jaiv daic nor haaix kuv aqv. Mingh yietc nzunc jaiv daic nyei nor. Ok, ziangx liuz naaic, laengz zingh laai lorqc, kaux bangc laai ciex daaih duqv mingh taux norm, ndau wuov norm laangz. Mv nzunc nor laai aac, gorx-kaeqv aac, caux mbuo juangc jienv duqv zipv Tin-Hungh nyei domh fuqv njiec nyei yietc norm gong-bou se yiem Paav Leic laangz. Laengz zingh gorx-kaeqv dorh jienv meih nyei drone mingh ndau wuov ziux mv deix fangx nzueic gau. Naaiv se Kaeqv Fuqv Fin-Saeng dorh ndau wuov ninh nyei drone, ninh nyei ga'naaiv bungx faaux gu'nguaaic lungh mingh ziux daaih. Buatc Paav Leic laangz gengh maeng yaac yiem hlang nyei orqc, gorx-kaeqv yiem duqv mbong hlang, zorng hlang, nzueic nyei, nqaengc nyei. Haiz wuov ninh mbuo nyei laangz ziouv gorngv norm laangz naaiv duqv 76 hnyangx aqv nor. Haiz ninh gorngv hnangv nor, liuz aeqv, norm laangz maaih 240 lengh buonc mienh. Liuz aeqv, gorngv taux mienh laanh mbuo ganh mienh nor, maaih naaiv 2000 lengh nyei mienh. Dongh mv dauh laangz ziouv laengz zingh haic ninh, ninh benx la'yaangh mienh. Ninh nyei mbuox heuc Cengx Linh, hiuv duqv fu'jueiv nyei mbuox hnangv. Aav dangh ndau wuov aa Lai caux gorx-kaeqv mbuo ndau wuov juangc jienv taan deix ndau wuov gorngv deix taux ndau wuov mv norm laangz weic zuqc yie hiuv duqv gorngv aa Lai yaac mingh yiem jiex naaic nyei, mingh dorh jiu-baang mingh ndau wuov maaih buonc yiem jiex naaic nyei nor. Liuz aeqv, mbuo jiex zipv se yiem ih zanc mv norm dorngx, a'jang se ndau wuov mangc aengx gauh jangv deix. Mv nzunc nor aav dangh ndau wuov jiex zipv nyei jauv, aa Lai gorngv deix jiez gorn waac taux norm laangz fai ndaangc mbuo bieqc naaiv? A'jang gorngv taux wuov, fin-saeng gorngv laangz ziouv naaic benx zuqc cietv orqc, dongh yie fin-saeng ih zanc mingh dorng jaa yiem fin-saeng mbuo nyei jiu-baang, cietv nyei weiv orqc, cietv nyei weiv dongh wuov benx laangz ziouv naaic orqc. Hnangv naaiv nor liuz, naaiv norm laangz nor se daaih hlo nyei, yietc norm laangz hlo nyei, mv baac maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc nyei. Mv baac yiem naaiv dongh mbuo zanc-zanc duqv haiz, duqv muangx, duqv haiz fienx zunh gorngv taux maaih i dauh gux dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx haic se Gux Manv caux Gux Lai yiem naaiv norm laangz orqc. Hnangv naaiv nor dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh yietc dauh gux dongh heuc Gux Manv, dongh ninh hnamv haic Tin-Hungh, ninh duqv sienx Tin-Hungh daaih ninh 70 hnyangx, 70 hnyangx, 80 hnyangx, mv baac ninh ziouc se hnoi-hnoi mangc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, mv baac nqa'haav ninh mbuo i dauh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem nyei orqc. Naaiv se Paav Leic laangz. Hnangv naaiv nor liuz, naaiv yie yaac duqv maaih qangx yiem naaiv 2 hnyangx orqc. Naaiv benx maaih yietc norm jiu-baang fai leiz-baaix dorngh orqc, dongh wuov Naaiv Yaux fin-saeng orqc duqv mingh yiem naaiv 4 hnyangx liuz, ninh duqv gomv duqv norm biauv daaih orqc. Naaiv Yaux fin-saeng gomv duqv norm biauv daaih liuz, aengx caux jienv jiu-baang doic aengx liuc leiz mbenc, aengx gomv duqv yietc norm leiz-baaix dorngh daaih oc. Yiem ndau mbuo nyei, mbuo mangc fangx nor, Buoz-Guai wuov bung wuov oc, huaav gorqv wuov ga'ndiev aiv jiex wuov naaic leiz-baaix dorngh oc. Dongh bun mbuo mangc buatc mbuov mbuov wuov, liuz mbuov mbuov gu'nguaaic wuov naaic benx wuov benx fin-saeng nyei biauv oc. Zinh ndaangc naaic yaac fin-saeng gomv daaih. Liuz haaix dauh mingh zoux Tin-Hungh gong fai zoux fin-saeng nor, haih yiem naaic duqv oc. Naaiv se Pa'leih laangz oc. Liuz gorx-kaeqv ni, gorx-kaeqv cuotv seix laangz fai gorx-kaeqv? Gorx-kaeqv gorngv deix waac nyei cuotv seix laangz yie naaic. Zien-zien ninh nqa'haav jienv maaih video yie lorqc, mv baac nyei video ninh hlo haic, fungx faaux naaiv mv duqv. Zien-zien bungx cuotv, mv baac ninh fungx faaux naaiv nor, ninh ba'laqc hlo jiex ndaangc nor, bungx faaux naaiv mv duqv nor, se hnamv daaih nqa'haav mbuo haih maaih ziangh hoc duqv mangc taux Pa'leih laangz nyei yietc norm laangz nqaapv gu'nguaaic nqaapv nzengc mi'aqv. Benx yietc norm laangz dongh ndau wuov yie cuotv seix yie naaic ninh nor, duqv 6 hnyangx 10 hnyangx nor cuotv norm laangz mingh. Naaiv haaix zanc naaic daaih jangx jienv Pa'leih laangz naaic benx nyei laangz lorqc. Mienh naaic yie gorngv meih norm laangz nyei mienh, yie deix gorngv yie Pa'leih laangz nyei mienh. Benx norm laangz dongh zinh ndaangc nor buatc yietc norm laangz dongh ndau wuov jiem kouv nyei mienh dongh zinh ndaangc mbuo yiem wuov, mv baac ih zanc o, buatc mienh ndaix faaux guaax maaih mangc mienh nyei biauv zengc, mienh norm biauv longx nzengc, mienh butv zoih nzengc oc, Pa'leih laangz. Ih norm laangz naaic haiz hietv hnyouv nyei, dongh ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, mbuo zuqc Ziouv Yesu naaic za'gengh longx haic nyei Ziouv, tengx duqv nyei Ziouv, benx njoux en nyei Ziouv, haih njoux duqv mbuo nyei Ziouv nor, haiz korv-lienh mienh, Pa'leih laangz mienh, dongh ninh mbuo maiv gaengh hiuv, hnangv mbuo zinh ndaangc maiv hiuv nor, nor mbuo mingh da'nqaang nzuonx mingh mbuox ninh mbuo gorngv, o, Yesu se benx zien Njoux Ziouv, mbuo mienh nyei Njoux Ziouv, dauh Ziouv aqv nor. Naaiv se daaih kuaaiv norm ndau wuov Yesu zuqc seix zipv nyei wuic naaiv lorqc. Duqv mbuox ninh mbuo, mv baac za'gengh longx nyei aqv, duqv mbuox ninh mbuo, yaac fin-saeng yaac duqv mingh zunh doz mbuox ninh mbuo. Liuz gorx-kaeqv aqv, laih aqv, mbuo koi wuic yiem zanc norm dorngx oc, ndau wuov nyei, yie mbiuv jienv siqv nyei naaiv, naaiv se Pa'leih laangz mbuo, ndau wuov mbuo koi Yesu cuotv seix zipv yiem ih zanc mv norm dorngx. Yie buatc gengh ninh mbuo gorngv ganh norm dorngx yaac mv maaih dorngx jangv, ninh mbuo mbenc jienv oix koi yiem wuov ndiev horqc dorngh yaac nza'heix mv nangc ndau wuov nyei ziouc jauv fai mv nangc mbienc bun mbuo mienh nor, ninh mbuo, yie mbuo koi, yie mbuo jiez zipv yiem naaiv oc. Dangh dorh mienh muoz mangc deix fangx dongh wuov meih mbuo Pa'leih nyei mienh. Se gorngv nqa'haav hingv dorh daaih muangx nor, mbuo yaac buatc liuz aqv, dongh wuov mbuo guenx taux mv deix dorngx nyei mienh nor, mbuo yietv mangc taux naaiv mbuo yaac jangx duqv nyei. Ndaangc maengx koi jiez zipv nor, ndau wuov nyei, yie mbuo jiex jauv hnangv wuov cietv nyei, cietv yiem caux yie mbuo jiu-baang ninh gorngv mbuox yie mbuo, ninh haiz nzauh haic ninh nyei maa, ndau wuov sienx gau Tin-Hungh aengx cuotv mingh liuz aqv, yaac mv haih noic duqv ninh maa da'nqaang sienx Ziouv aqv. Ndau wuov nyei muoz-doic kuinx ninh yaac mv haih sienx, ganh dauh kuinx ninh yaac mv sienx. Naaiv se yie mbuo jiex jauv yaac ndau wuov nyei mv hiuv duqv gorngv ninh yiem biauv fai mv yiem nor, yie mbuo kungx gorngv mingh mangc dangh ninh hnangv. Oix mbuox ninh gorngv, O, meih nyei sieqv longx nyei oc, caux yie mbuo juangc jiu-baang longx nyei, mingh buangh dangh ninh hnangv nor. Aa lai yaac hiuv duqv jauv nyei, yaac siepv nyei, mbienc nyei dorh yie mbuo taux naaic mingh liuz aeqv, bieqc mingh caux ninh njaaux dangh, gorngv dangh waac liuz yie mbuo zungv gorngv mingh aqv. Ndau wuov gorngv dangh waac bun ninh hiuv duqv gorngv yie mbuo caux cietv juangc jiu-baang liuz yie mbuo mingh aqv. Yaac ganh haiz ndau wuov Tin-Hungh zoux gong yiem ndau wuov nyei aa lai caux yie nyei hnyouv. Aa lai jiez gorn gorngv deix taux gorngv dorh caux yie mbuo sienx Tin-Hungh maah nor, yie dongh joux waac nor, da'naaic aengx jangx taux cietv nyei waac gorngv tov daux gaux weic ninh maa, ninh nzauh heix haic ninh maa, mv haih noic duqv ninh maa da'nqaang daaih sienx Tin-Hungh. Liuz zuqc caux ninh gorngv waac, gorngv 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 jienv mingh nor, setv mueiz daaih liuz aeqv, ninh laengz sienx Tin-Hungh aqv. Ninh laengz aengx da'nqaang daaih sienx Tin-Hungh. Hnangv nor ziouc duqv caux jienv ndau wuov ninh daux gaux nyiemc zuiz zipv gox Tin-Hungh liuz, aa lai yaac ndau wuov nyei m'zing ndau wuov nyei mangc duqv ndau wuov jangv nyei yaac buatc taux gorngv, ov, yiem naaic gu'nyuoz maaih nyungc baav oix zuqc ndau wuov dorh daaih buov guangc nor, yie zungv corc mv jangx samx mangc, aa lai ganh buatc. Liuz yie mbuo mingh saau mangc ninh nyei gaengh, zorqv duqv yietc biongc nyei bouh, aa lai naaiv ninh hnengx jienv yietc biongc nyei bouh, caux maaih ndau wuov camv nyungc nyei ndau wuov liuz aeqv, yie mbuo zorqv daaih zorqv daaih gapv zunv daaih liuz yiem gu'nyuoz ninh nyei biauv tengx ninh daux gaux zunc cuotv ndau wuov waaic nyei qaqv, zunc cuotv waaic nyei Saadaan zoux nyei gong yiem naaic. Liuz yie mbuo dorh cuotv naaiv ga'nyiec mingh buov bun ndau wuov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Mv baac aav laih haiz gorngv ninh corc maaih norm paqv, maaih norm paqv nor ninh corc siou jienv nyei, ninh hnamv haic norm paqv. Naaiv nqa'haav yie mbuo nzuonx daaih liuz aqv, ndau wuov nyei mienh muoz, hiuv duqv ninh nyei mienh muoz gorngv taux gorngv wuov zanc ninh hlorpv dauh fu'jueiv nor fai gorngv taux nyei gaav fu'jueiv hlorpv nor mv bei, maaih norm paqv nor ninh ndau wuov ninh hnamv haic ninh siev mv duqv guangc. Liuz aqv, zoux zoux naaic haiz maaih ga'naaiv yiem naaic biauv gu'nyuoz, haiz maaih pli plaaix ga'naaiv yiem naaic biauv gu'nyuoz. Ninh nyei sieqv heuc ninh zorqv guangc ninh yaac mv kangv guangc, maaih camv dauh mbuox ninh guangc ninh yaac mv kangv guangc nor. Ih zanc corc zeiz siang-siang naaiv haiz maaih mienh gorngv ninh corc zeiz siev mv duqv norm ndau wuov paqv nor. Hiuv duqv gorngv aav laih haih juix waac bun muangx zoux fai haaix dauh fai ndau wuov zuqc mingh kuinx ninh mbuox ninh gorngv, o, ninh gengh mv haih siou aqv, ndau wuov siou jienv nor mbuo daaih mv haih biaux mv ndutv mienv nyei qaqv nor. Hiuv duqv gorngv laih aengx oix gorngv deix haaix nyungc taux mv dauh dorc nyei jauv nyei fai? Nor nor hnamv daaih oix zuqc aengx longc ziangh hoc nyei lorqc, mv dauh dorc nor oix zuqc longc ziangh hoc nyei caux ninh mangc, mv baac oix zuqc aengx manc-manc mangc jienv mingh mangc gaax oc. Nor weic zuqc ninh nyei hnyouv mbuoqc mbienv, dangh ih hnoi hnangv wuov, njang hnoi hnangv wuov nor se mbuo oix mauv gorngv bun ninh za'gengh goiv hnyouv nyungc hnangv nor, bun ninh za'gengh goiv hnyouv liuz, maiv mbungh mbienv oc. Hnangv nor mbuo jangx taux yaac oix daux gaux weic jienv, mv baac duqv juix njiec ninh mbuo jiu-baang nyei oc, Pa'leic jiu-baang nyei fin-saeng ninh mbuo oix mingh mangc goux mangc gaax hnangv nor aengx zimh jienv oc. Hneiv gau lorqc, yie mbuo jiex jauv hnangv ndau wuov nyei yaac duqv cietv nyei maa aengx da'nqaang daaih zipv buoz Tin-Hungh cietv a'hneiv gau. Ninh yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung a'hneiv gau. Naaiv aqv, dongh wuov Pa'leic laangz yie corc mv hiuv duqv gorngv maaih norm ndau wuov nyei leiz-baaix dorngh yiem naaic, ndau wuov nyei ผาเดิ่น naaic maaih haaix nyungc leiz gorqv-kaeqv laai aqv, ndau wuov nyei yie buatc ndau wuov ninh mbuo nyei nzaangc ninh mbuo nyei baaiv gorngv ผาเดิ่น. Liuz wuov mbuo gorngv heuc Pa'leic naaic ninh hnangv haaix nor, mienh hnangv nor cuotv norm mbuox daaih heuc wuov janx cuotv norm mbuox ผาเดิ่น naaic maaih haaix nyungc leiz mv bei orqc? Pa'leic mienh aac, Pa'leic mienh aac. Yie hnamv daaih ndau wuov ผาเดิ่น se hnangv gorngv benx, hnangv gorngv dongh yie hiuv nyei da'zien jaav mv hiuv lorqc, naaiv benx ndau wuov yietc norm laangz dongh zinh ndaangc naaic ninh benx lomc nor, ndau wuov maaih yie mbuo heuc ndau wuov มะเดื่อ naaic mbuo mienh waac heuc, mienh waac heuc ga'naaiv biouv nor laaix. Dongh yiem Ging-Sou ngongh nyorx biouv aqv. Ngongh nyorx biouv aqv. Ngongh nyorx biouv. Benx yietc norm ndau wuov, hnangv gorngv yietc norm mbaengx fai zinh ndaangc yie yiem naaic fai zanc maaih nyungc biouv camv gauh lorqc. Huaav lomc, huaav deix horngz, huaav deix ndoqv wuov, benx mbaengx aqv, benx mbaengx la'bieiv lomc wuov, naaiv maaih nyungc ndau wuov มะเดื่อ naaic camv haic. Naaiv hnangv daaih ndau wuov ei naaic, zinh ndaangc yie zungv hiuv duqv nyanc deix ngongh nyorx biouv daaih yiem naaic Pa'leic laangz nyanc daaih ni. Hiuv duqv gengh kuv oc, ndau wuov Pa'leic laangz nyei ndau wuov ngongh nyorx biouv weic zuqc ndau wuov ninh gu'nyuoz naaic ninh mbiunx mbiunx nyei, mau nyei, gaam nyei, siqv nyei, ninh hlo nyei. Ninh naaic mv zeiz faix-faix oc, ninh biouv naaic hlo nyei lomh hnangv. Zinh ndaangc wuov jauv gorngv lomh bu'juonh naaiv, mbuo bu'juonh hlo. Ih hnangv daaih dongh naaic benx zien fai mv zeiz mv hiuv lorqc, Pa'leic laangz mienh mbuox maah, Pa'leic laangz. A'hneiv duqv buatc naaiv leiz-baaix dorngh ndau wuov nyei, naaiv se Pa'leic laangz nyei ndau wuov leiz-baaix dorngh yiem naaiv. Aav laai aac, ndau wuov nyei, ih zanc mingh zoux dongh mv gaengh funx dongh wuov sienx nyei mienh wuov muonz wuov, pou-tong ninh mbuo maaih mbu'ziex nyei mienh daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv orqc? Se gorngv dongh zanc-zanc nyei benx domh mienh wuov nor nziex maaih siec dauh oc, siec dauh nyei dorngx. Hnangv naaiv nor liuz, aengx wuov hnoi yie jiu tong caux, jiex daaih norm leiz-baaix yie jiu tong caux wuov goux mangc oc, Goqv fin-saeng wuov naaic gaax ninh jiex daaih wuov mbuo zipv sienx wuov deix mienh maaih haaix dauh, maaih mbu'ziex dauh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix nyei fai? Ninh gorngv mv buatc yietc dauh nor oc. Hnangv naaiv nor naaiv se benx mbuo nyei fienx dongh oix zuqc jangx jienv yaac daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor naaiv se dongh naaiv oc liuz aqv, fu'jueiv nor ninh mbuo benx fu'jueiv wuov deix nor daaih ninh mbuo daaih aengx mingh mingh oc. Hnangv naaiv nor song wuov naaiv Goqv fin-saeng ninh daaih dorh naaiv deix gauh camv naaiv ninh oc mangc goux dorh naaiv deix fu'jueiv, maaih deix fu'jueiv oc. Hnangv naaiv nor dongh ninh mbuo daaih leiz-baaix dorngx mv baac norm-norm leiz-baaix dongh maaih daaih zoux leiz-baaix daaih maaih njiec biaa dauh taux siec dauh nyei dorngx oc, domh mienh. Wuov nyei, gorngv taux naaiv muonz nyei gong-bou se yie mbuo dauh duqv caux jienv cietv nyei weiv dauh laangz ziouv yiem naaiv mbaih jienv mingh se yie mbuo hitv deix dangh hmuangx deix mangc mv kuaaiv fangx nyei ziangh hoc naaiv yie mbuo oix bieqc daaih zorqv eiv an jienv naaiv liuz aeqv, zoux leiz-baaix jiex zipv yiem ih zanc ndau wuov yie mbuo biei dauh souv jienv nqa'haav maengx naaiv, ndau wuov nyei, yietc zungv la'kuqv ninh nyei mbuox nyei, Ceng Linh nor oc. Ndau wuov la'yaangh mienh liuz aeqv, mv duqv caux naaiv gaic jiu tong, ndau wuov nyei gorx-kaeqv gauh hiuv duqv deix mv norm ndau wuov Christmas naaiv hnangv haaix nor jiez gorn daaih, gorx-kaeqv gorngv deix gaax. Weic zuqc mv dauh ndau wuov, dongh mv dauh sieqv oc, ndau wuov caux fin-saeng maaih nqa'fangx nyei naaiv, ninh mbuox hnangv fin-saeng gorngv heuc gaic ninh mienh mbuo heuc dangh ga'naaiv mv bei la'kuqv mingh lo laaih hiuv mv bei. Jangx oc, gorx-kaeqv. Ninh mbuox yie la'kuqv yaac benx yietc dauh mienh, ninh benx yietc dauh mienh sieqv mv baac ninh benx Pa'leiz laangz mienh. Naaiv ninh mv baac maaih hnyouv hnamv taux Pa'leiz laangz mienh hnangv yie naaiv lorqc. Liuz naaiv ninh daux gaux naaiv ninh gorngv ninh mbeix buatc maaih i dauh fin-saeng se maaih ndau wuov Yauh Sing fai maaih dauh heuc Yauh Sing fai? Yauh Sing fin-saeng yiem Meiv Guoqv caux yie, weic zuqc yie mbuo i buo dauh naaic yiem Pa'leiz laangz mienh cuotv daaih nyei mienh. Ninh gorngv ninh buatc yie mbuo i dauh nor, ninh lorz hnangv nor jiu tong duqv nor se nqa'haav se jiu tong, jiu tong caux ndau wuov Yauh Sing fin-saeng ndaangc lorqc. Liuz nor nqa'haav Yauh Sing fin-saeng gorngv, O, maaih dauh mv dauh aqv, dongh ndau wuov yiem naaiv Taiv deic, ninh gorngv yie nor aengx caux yie jiu tong. Ninh nor daux gaux mangc gaax hnangv nor liepc duqv ndau wuov ninh zien nor ninh maaih ninh hnyouv lorqc, ninh hnyouv za'gengh hnamv Pa'leiz laangz, ninh oix mbenc ninh Yesu cuotv seix zipv zunh kuv fienx bun Pa'leiz laangz mienh duqv muangx, duqv hiuv, duqv haiz nor, heuc taux yie. Nor se yie haiz ndau wuov haiz Tin-Hungh hietv hnyouv nyei, ndau nor se daaih aengx caux jienv caangh laangh, caangh laangh se daaih aengx dorh bieqc taux mbuo Iu-Mienh dongh hnyouv gorn, caux jienv laaih mbuo naaiv yietc zungv camv juangc jienv caangh laangh liuz nor liepc norm gong. Liuz nor zien-zien naaiv maaih ndau wuov laanh maaih juqv norm jiu-baang fai? Yie naaic maiv janv deic orqc. Maaih juqv norm jiu-baang, mv zeiz daan yie mbuo ganh lorqc, naaiv juqv norm jiu-baang daaih dengv jienv. Mingh duqv gorn benx bieiv, benx gorn, benx dengv jienv. Naaiv weic zuqc ndau wuov naaiv benx mbuo maaih jiu-baang yie naaic mi'aqv. Nor ga'nyiec mienh se dengv jienv zunh kuv fienx bun hnangv. Liuz aengx yietc nyungc jaav tipv se hnangv a'jang gorngv nor, gaic naaiv ninh daaih benx Pa'leiz mienh liuz, ninh yaac maaih ninh nyei die maa yaac daaih yiem naaiv Pa'leiz nyei ih zanc liuz, ninh nyei maaih dorc maaih muoz-doic yiem naaiv Pa'leiz camv nyei orqc, mbu'ziex dauh yaac daaih. Ninh nyei jangx maaih 500 muoz-sieqv nor orqc, naaiv nor liuz, wuov hnoi dongh daaih tengx gong nor, ndutc ndutc nyei daaih tengx gong liuz, ninh yaac zoux gong caux YWAM bun tun orqc, bun tun dengv fu'jueiv doqc sou. Hnangv nor ninh daaih naaiv norm laangz zoux gong weic Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei gong nyei nyuoqc. Hnangv naaiv nor ninh daaih mangc fu'jueiv daaih bun tun dengv fu'jueiv orqc, weic doqc sou nyei orqc, ninh mbuo YWAM nyei gorn fai hnangv naaiv nor liuz hnangv ei dongh daaih naaiv tengx naaiv ninh daaih yiem ndiev zingh haiv orqc, ninh daaih zoux gong yiem ndiev zingh haiv yiem ninh mbuo nyei gorn, ninh mbuo yaac duqv dorh jienv orqc wuov YWAM nyei team daaih camv, yaac maaih jiu-baang orqc, maaih fin-saeng, maaih janx nyei fin-saeng orqc, yiem wuov ndiev zingh haiv yaac maaih daaih tengx jienv dengv camv nyei. Liuz yiem naaiv hnangv jangx nor mbuo buatc taux nor dongh maaih ziex dauh dongh ninh mbuo duqv haiz liuz yaac gaic ninh yaac baeng bieqc daaih caux jienv maaih buonc daaih dengv se hnangv maaih ziex dauh hnangv gorngv taux gorx-kaeqv orqc, gorx-kaeqv yaac daaih yiem jiex Pa'leiz nyei mienh, yie yaac daaih fu-sux jiex yiem naaiv Pa'leiz mienh, ninh yaac daaih yiem naaiv Pa'leiz mienh liuz ninh aengx lorz wuov hnangv maaih yietc dauh orqc hnangv Faam Gueix fai Faam Gueix zinh ndaangc ninh mv baac daaih caux Pineli orqc, caux naaiv Yauh fin-saeng yiem naaiv i hnyangx, yiem naaiv Pa'leiz laangz yietc i hnyangx nyei dorngx. Hnangv nor ninh mbuo zimh yaac lorz dongh naaiv deix mienh caux jienv maaih hnyouv nyei mienh caux jienv wuov dorh goiv orqc, wuov dongh ninh mbuo benx jiu-baang nyei mienh gox yiem naaiv ninh mbuo nyei sieqv orqc duqv nzuonx daaih caux jienv ninh mbuo weiv, wuov yaac duqv nzuonx daaih ninh mbuo yietc zungv orqc duqv maaih buonc juangc jienv orqc liuz dengv caux jienv liuz nqa'haav orqc naaiv norm gong cingx daaih cuotv daaih orqc hnangv naaiv nor. Ndau wuov, norm gaic nyei mbuox heuc Yienc Jiem nor oc, ndau wuov, norm Su^ndaa, mbuox Su^ndaa se deix yiem Ba'leiz laangz mienh mbuox. Mv zeiz, yiem La'sipv laangz. Yesu laangz, Yesu laangz. Yesu laangz, Yienc Jiem. Ninh mbuo heuc Yienc Jiem nor, norm gaic ninh fiev daaih mbuox gorngv Yienc Jiem. Weic naaiv tong fienx siepv gau. Liuz aqv, mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc buatc nqa'haav nqaai wuov mv buatc maaih haaix nyungc, mv baac dangh mbuo yietv hietv nzoih ei hmuangx deix nor, gengh laengz zingh haic wuov dauh cietv nyei weiv dauh laangh ziouv. Gorqv-kaeqv yie buatc ninh gengh longc hnyouv gau, ninh mingh ninh nyei gong-mienh ninh mbuo, ndau wuov zoux gong nyei gong-mienh mbu'ziex dauh yaac cuotv nzengc daaih caux jienv ninh zoux gong. Ninh paaiv dauh zoux wuov nyungc, paaiv dauh zoux wuov nyungc. Ninh ndau wuov nyei gorngv waac cuotv, bun waac cuotv liuz aqv, ziangh laangz nyei mienh ninh mbuo yaac buangv hnyouv nyei, dongh haih daaih wuov deix yaac daaih. Dongh naaiv muonz haiz korv-fiqv nyei, ndau wuov mbuo koi wuic yiem mv jiex, ninh mbuo wuov ndiev aengx maaih dauh, ninh mbuo maaih zinh nyaanh hoz nyei mienh, ninh mbuo yaac maaiz duqv biauv, gomv duqv biauv longx nyei, ninh yaac bieqc siang-biauv, ninh mbuo nyanc orv hopv diuv njunh njunh nyei wuov ndiev, mv baac mbuo youv jiex yaac daaih bieqc buangv nzengc. Liuz aqv, mv dauh laangh ziouv ninh gorngv nyei yietc joux waac bun yie haiz orn hnyouv camv gau. Ninh gorngv ninh mbuo cingv ninh mingh bieqc siang-biauv, ninh yaac mv haih fungc zoux, ninh mingh dangh mingh nyanc dangh liuz aqv, ninh aengx faaux daaih caux mbuo, daaih caux mbuo yiem gorn taux ndau wuov setv mueiz mingh. Laengz zingh haic Tin-Hungh ndau wuov nyei longc ninh nyei maengc, yaac laengz zingh haic mv dauh ndau wuov youz, ninh duqv juix nyei ziangh hoc duqv njiec qaqv tengx jienv mbuo jiex norm Yesu cuotv seix zipv. Buatc mienh yaac gengh camv gau. Naaiv muonz mbu'ziex norm eiv yaac zueiz buangv nzengc yiem wuov jiex. Naaiv mbuo mangc naaiv online caux jienv wuov liuz dorh nzung gorngv waac yiem ndiev, mbuo yiem mv jiex mangc mingh nor buatc ninh mbuo faix gau, weic zuqc ndaauv nyei jangv nyei mienh yaac za'gengh camv gau. Ndau wuov bun gorqv-kaeqv fai caux lai ndau wuov mbuo oix gorngv deix taux naaiv yaac duqv nyei. Ndaangc mbuo mingh taux dongh wuov mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei ziangh hoc naaiv, yie mv an fangx camv nor, cou-cou nyei an mv deix. Naaiv fin-saeng yie bungx norm fangx bieqc, naaiv gorngv bieqc hitv jienv naaiv. Norm fangx se yie bun mbuo mangc deix. Naaiv fangx yie fungx yiem ndau wuov gu'nguaaic nqaapv njiec deix fangx. Nzueic haic gorqv-kaeqv. Naaiv se la'muonz zanc oc, dongh norm fangx nqaapv deix. Naaiv maaih mienh daaih camv nyei lorqc, mienh camv nyei. Meih gorngv deix lai gorngv deix yaac duqv nyei lorqc. Ndau wuov nyei, yie korv-lienh gau lai caux liuz mbuo gorngv gau waac jaang sormv nzengc liuz, yietc norm liemh mv maaih qiex. Ndau wuov gorngv deix, ndau wuov jaang yaac mun jaang yaac sormv nzengc. Mbuo dorh duqv ndau wuov nyei wuic longx gau. O, nzueic gau gorqv-kaeqv. Naaiv dongh norm laangz, dongh norm zorng, zorng ningv naaiv, zorng ningv ndiev. Fin-saeng gunv gorngv jienv mingh oc, dangh nqa'haav yie mbuo manc-manc tengx. Gorqv-kaeqv lai aac, ndau wuov nyei, mv muonz naaiv janx waac gorngv spiritual battle, benx dongh wuov mbuo oix zuqc borngz caux ndau wuov nyei hmuangx nyei qaqv. Za'gengh ndau wuov haiz aqv, yie yaac mv gaengh duqv mbuox mbuo. Liuz naaiv bangc naaiv oix mbuox deix mienh camv. Dongh yie taan Ging-Sou ndau wuov nyei aav lamh deix ziangx nyei ziangh hoc, ndaangc yie heuc mienh cuotv daaih ndau wuov fungx maengc bun Tin-Hungh fai zipv sienx Ziouv Tin-Hungh, haiz maaih ndau wuov lingh wuonh nyei jaax hniev gau. Haiz gorngv waac yaac haiz aqc duqv gorngv mv cuotv. Ndau wuov gorngv waac daaih yaac haiz mv mingh yietc deix. Ndau wuov yiem mv jiex yaac maaih fu'jueiv camv nyei, yaac maaih mienh lunx mienh camv nyei liuz aqv, nqa'haav mienh gox mienh yaac camv. Haiz ndau wuov mbuox mienh cuotv sienx Tin-Hungh, mbuox mienh zipv buoz sienx Tin-Hungh, haiz yie nyei qaqv naaic zoqc gau, haiz mv haih gorngv mingh. Gorngv daaih dangh liuz, yie yiem hnyouv yie haiz gorngv, naaiv daaih mv siaaux aqv. Maiv haih ndau wuov noic mv duqv mienh cuotv daaih zipv buoz sienx Tin-Hungh. Haiz hnangv jaax oix dingh aqv, wuov mv oix zorqv ziangh hoc camv. Mv baac yaac haiz maaih diuc hnyouv hnangv jaax Singx Lingh duqv mbuox gorngv mv dingh, mv dingh, ndau wuov aengx bun jienv qangx mingh, bun jienv qangx mingh. Nor, cingx daaih aengx haiz ndau wuov maaih deix hnyouv qaqv aengx gorngv jienv mingh, zunh jienv mingh, gorngv jienv mingh, kuinx jienv mienh mingh, setv mueiz daaih gengh ndo wuov mienh cuotv daaih camv gau, mv ndaangc maengx liemh mv maaih dorngx souv, liemh mv maaih dorngx gaux souv, oix zuqc aengx mbaih cuotv bieqc ndo wuov mbu'ndongx. Yie gengh haiz borngz lingh wuonh nyei jaax yaac hniev naaic muonz, mv baac yaac laengz zingh gau Tin-Hungh maaih ziex yiemc gong-mienh. Gorx-kaeqv nyei m'sieqv dorn yaac yiem naaic maaih ndo wuov ninh mbuo jiex jauv nyei haengh douh nyei janx yaac yiem naaic. Mbuo gong-mienh ziex dauh ziex dauh, yie sienx gorngv gorx-kaeqv mbuo yaac duqv mbenc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo juangc jienv daux gaux. Ndaangc maengx mbuo koi wuic duqv mbuox gong-mienh mingh huing jienv ผ้าเหลือง laangz daux gaux ndo wuov nyei camv hnoi nyei. Liuz wuov taux naaiv muonz yaac maaih mienh maaih janx camv nyei daux gaux, cingx daaih benx yietc norm janx waac heuc spiritual breakthrough. Naaic se lingh wuonh borngz tong borngz hingh nyei jaax, haih duqv mbuo naaiv nyei mienh cuotv daaih ndo wuov zipv buoz sienx Ziouv Tin-Hungh. Nor bun gorx-kaeqv caux laai mbuo ndo wuov gorngv deix yiem naaiv weic zuqc yie yiem mv jiex ndo wuov zunh doz hnangv nor, wuov ndiev nyei jauv-louc nor yie daaih mv nangc buatc yaac mv nangc hiuv aqv. Bun laai tipv deix maah. Hnangv ei dongh mbuo duqv bieqc hnyouv nyei naaiv norm laangz, ผ้าเหลือง laangz se benx yietc norm laangz dongh hlo nyei laangz, hlo haic nyei laangz, mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh zoqc nyei. Liuz aqv, yiem naaiv norm laangz benx yietc norm laangz dongh oix zuqc borngz caux maaih zuiz nyei jauv, yaac zuiz nyei jauv fai zuiz nyei jauv yie naaic i hnyangx nor hiuv duqv deix naaiv laangz nyei gorn-baengx. Liuz zuiz nyei jauv yiem naaiv norm laangz naaiv gengh camv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nyei jauv yiem nqa'haav maengx se benx hmuangx nyei qaqv, Saadaan. Hnangv nor bun cing gorngv naaiv norm laangz se zuqc hmuangx nyei jauv, hmuangx nyei qaqv fai mienv Saadaan gengh gunv jienv ninh mbuo camv nyei orqc, camv haic, hniev haic. Hnangv naaiv nor cingx daaih mbuo buatc taux gorngv naaiv norm laangz nyei jiu-baang mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv haih hiaangx, maiv nangc haih hiaangx, fai maiv nangc za'gengh haih jorm hnyouv fai za'gengh souv jiez sin daaih weic haih dengv Tin-Hungh nyei gong fai maaih jiu-baang hiaangx jorm jienv mingh orqc. Hnangv naaiv, naaiv se benx yietc nyungc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem naaiv hnyangx, weic zuqc yiem naaiv ผ้าเหลือง laangz, yiem Fuqv-Luongh sai-diex mbuo, Fuqv-Luongh sai-maac mbuo, ninh mbuo benx haengh douh daaih zunh kuv fienx yiem naaiv norm laangz. Naaiv norm laangz naaic kuv fienx bieqc taux hnangv jangx gorngv taux Gu'manv caux Gu'laai, ninh mbuo zipv sienx Tin-Hungh daaih naaic yiem naaiv norm laangz naaic gengh maaih nyic faah ziepc hnyangx nyei dorngx aqv, dongh maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh daaih taux ih zanc orqc. Hnangv naaic nor se aengx taux mv nzunc mbuo se laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo buatc taux naaiv kang gong za'gengh maaih mienh daaih camv nyei. Mv gunv ninh mbuo daaih se weic mbuo maaih zingh nyeic, mbenc zingh nyeic camv nyei bun ninh mbuo. Liuz lengc jeiv nyei weic liuc leiz nyei jauv, liuc leiz gong nyei jauv, yaac benx yietc nyungc dongh liuc leiz, mbuo liuc leiz duqv caangh laangh gong longx, caangh laangh gong ndaauv nyei yaac liuc leiz duqv gong longx weic zuqc mbuo duqv cuotv fienx, duqv cuotv benx zeiv daaih mingh cingv njiec jienv mbuo, cingv taux dauh dauh orqc, cingv taux norm-norm biauv. Liuz bun taux mbuo ninh gorngv norm-norm biauv mbuo daaih maaih zingh nyeic liuz mbuo yaac mbenc duqv zingh nyeic daaih weic bun camv nyei bun ninh mbuo. Aengx yietc kang dongh buatc taux Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv njiec taux mbuo mbenc nyei naaiv norm gong se dongh jiex daaih orqc, dongh mbuo mbenc naaiv norm wuic nor mbuo gengh longc ziangh hoc camv nyei borngz caux hmuangx nyei qaqv se dongh mbuo duqv maaih buonc. Mv gunv dongh wuov gapv zunv juangc jienv daux gaux yiem wuov mbuo nyei guanh gu'nyuoz fai gaic ninh za'gengh baeng gorngv gengh dengv jienv orqc weic naaiv norm gong, dengv jienv weic yietc norm fin-saeng juix njiec daaih bun mbuo liuz aqv, juix njiec daaih, gorx-kaeqv aengx juix njiec taux bun gaic nor buatc ninh mbuo dengv jienv weic jorm hnyouv nyei norm-norm leiz-baaix duqv dunx ziangh hoc daaih daux gaux weic liuz aqv, ninh mbuo yaac duqv daaih taux gapv zunv guanh daaih, daaih taux naaiv laangz yaac yangh jauv yiem naaiv daux gaux weic yiem naaiv norm laangz daux gaux camv nyei. Hnangv naaic nor, nqa'haav weic mbuo zoux nyei naaiv deix gong taux ninh mbuo duqv daux gaux, ziangx daux gaux nyei ziangh hoc camv, mbenc camv, mbuo borngz caux hmuangx nyei jauv camv liuz aqv, setv mueiz naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh zoux Tin-Hungh nyei buonc ceix fuqv njiec taux dongh mbuo duqv mbenc nyei wuic nyei ziangh hoc orqc, gengh maaih mienh daaih caux mbuo gapv camv nyei orqc. Hnangv naaic nor, gengh maaih feix hmz baeqv mienh caux jienv mbuo daaih bieqc naaiv norm hoc Yesu cuotv seix zipv, hoc dauh gorngv Tin-Hungh hnamv mienh naaiv. Liuz aengx caux jienv gengh laengz zingh Tin-Hungh yiem dongh mbuo duqv heuc mienh cuotv daaih zipv mbuo sienx Tin-Hungh nyei Mv gunv mbuo mangc gaax dongh ninh mbuo zipv nyei, ninh mbuo gengh bieqc hnyouv ndongc haaix fai, nqa'haav ninh mbuo aengx gengh daaih leiz-baaix dorngx mv daaih, mv baac dongh mbuo buatc nyei se mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yie benx Paa^le Laangz mienh, yie hiuv duqv Paa^le Laangz nyei mienh longx nyei. Paa^le Laangz nyei mienh benx yietc norm laangz nyei mienh, dongh wuov guai haic nyei laangz nyei mienh. Hnangv yie nor guai laaix. Gorngv haaix nziaauc zien-zien Paa^le Laangz mienh daaih benx yietc norm laangz nyei mienh gengh guai lorqc. Ninh mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, ninh mbuo za'gengh haih lorz, ninh mbuo biauv yaac longx, ninh mbuo jaa-dingh yaac longx. Maaih yietc nyungc hnangv dongh ninh mbuo mv gaengh haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo mv gaengh bieqc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaic hnamv daaih maaih norm hnoi ninh mbuo za'gengh bieqc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv za'gengh benx longx haic nor, Paa^le Laangz mienh haih duqv zipv taux Tin-Hungh nyei en. Naaiv se benx yiem hnyouv. Yie cuotv seix yiem Paa^le Laangz naaic, nyungc baav taux ih zanc yie mv haih la'kuqv se zinh ndaangc yie faix ziangh hoc naaic, zuqc mienv haeqv gorx gengh se camv gorx laac. Zinh ndaangc naaic Paa^le Laangz naaic ndongc maaih i norm laangz, wuov jiex kang caux ndiev kang. Nyei biauv yiem wuov jiex kang. Yie maaih haaix nziaauc doic yiem ndiev kang. Naaiv caux ninh mbuo nziaauc. Yietv hmuangx deix, hmuangx deix, yietv hmuangx deix, hmuangx lauh, nziex yiem hmuangx lauh, hmuangx lauh nor, yiem ndiev kang laangz faaux wuov jiex kang laangz naaic gengh jauv zinh ndaangc mv hnangv nor domh jauv nor, jauv mv baac hlo dien nyei mv baac daaih mv maaih cie nyei, daaih zuqc yangh hnangv. Gengh yiem naaic lomc gengh ganh nziex gorn maaih mienv camv gorn nyei. Yie buatc mienv naaic mv zuqc i nzunc buo nzunc nyei dorngx. Za'gengh buatc ndau wuov zungv taux ih zanc zungv hnangv la'kuqv norm fangx nyei. Weic zuqc ndau wuov nyei gorx yaac buatc, camv dauh mienh yaac buatc daaih dongh wuov norm fangx. Zien-zien nor daaih ndau laangz, ndau laangz henv maaih dungz lorqc, daaih dungz faix nyei mv baac, daaih dungz ngutc ngutc mv baac, mbuo hietv mbuo mv mangc nor mbuo hiuv duqv dungz nyei naaic. Mbuo hietv mangc nor dauh dungz naaic ninh m'zing hlo gorx nyei, m'zing jatc jatc hlo gorx yaac hlang gorx daaih, gorx jieqv nyei, yangh jienv daaih. Naaiv nzunc nor mbuo gengh tiux daix lorqc, tiux jiex nzunc. Norm laangz naaiv gorngv liuz haaix bom, haaix bom, domh haaix bom torngv jienv jiex kang laangz caux ndiev kang laangz, ih zanc naaiv haaix bom naaiv nduqc cengv guangc mi'aqv. Naaiv yietc norm laangz se mbuo hiuv duqv gorngv mienv gunv henv naaic. Zinh ndaangc yie yiem naaic hiuv duqv mienv. Liuz naaiv haaix zanc butv baengc, yie yiem ndorn yie mbuo biauv naaic, yiem mv bung zong mangc wuov bung mbong, haav bung mbong wuov, haav bung mbong naaic, zinh ndaangc naaic daaih benx yietc norm ndeic njang nyei, zoux ndeic njang nyei. Haaix zanc butv baengc naaic, mangc cuotv ngaanc norm mbong naaic buatc dauh nda'maauh hlo gorx zueiz jienv huaav. Yie daaih buatc dauh nda'maauh yie naaic, haaix zanc butv baengc daaih buatc dauh nda'maauh yie naaic, mbuox nyei die nyei maa mbuo, yie zungv ceix jangx mbuox nyei gox mbuo, naaiv maaih dauh nda'maauh yie huaav. Liuz gorngv yie haiz nuqv bun mbuo mangc, dauh nda'maauh naaic zueiz jienv naaic, maaih yangh yie naaic, haaix zanc butv baengc nor buatc, butv baengc nor buatc nyei. Naaiv yie haiz benx nyungc yie hiuv duqv gorngv dongh zinh ndaangc yie yiem jiex norm Paa^le Laangz naaiv gengh maaih mienv hlo nyei, mienv gunv jienv mv baac hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo za'gengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei qaqv nor, mbuo nyei Ziouv, tin-dorngh nyei Ziouv gauh henv. Laengz zingh meih mbuo i dauh taan deix yaac meih mbuo hiuv duqv gauh camv. Yie benx daauh nzunc taux norm laangz yaac laengz zingh haic duqv maaih buonc hiuv duqv taux norm laangz nyei mienh. Setv mueiz daaih se duqv gorx-kaeqv caux jienv gaic yuoqc gong-mienh daaih huing jienv juangc jienv daux gaux mv muonz nyei ziangh hoc bun yie gengh mv haih la'kuqv yietc deix. Buatc maaih gong-mienh camv gau, yie sienx gorngv gong-mienh zungv nzoih maaih deix mv hitv naaiv ninh mbuo mv yiem naaiv aqv. Mv baac duqv maaih ziex dauh njiec qaqv, njiec buonv tengx jienv daux gaux camv gau, caux jienv mbuo ndau wuov gorngv deix setv mueiz nyei waac, gorngv deix laengz zingh nyei waac. Deix waac naaic maaih jaax-zinh gau, deix waac yaac zanc jienv yiem yie nyei hnyouv yaac a'hneiv haic duqv maaih buonc caux jienv mbuo jiex mv norm zipv, duqv buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, buatc mienh janx jiex yiemc mienh zoux nyei gong. Yie duqv gorngv laai fai gorx-kaeqv oix maaih deix nyungc waac gorngv yiem mv kuaaiv fangx nyei fai? Ndau wuov naaiv se benx nqa'haav laai norm fangx deix mbuo bun nzaangc siou nzengc ga'naaiv mi'aqv oc. Doic janx norm dorngx naaiv don buangv nzengc, zanc naaiv don mingh nzengc aqv nor. Sou jienv naaic daux gaux. Nor, se gorngv mbuo mienh muoz oc, gorngv Paa^le Laangz mienh fai yiem jiex maiv janv laangz mienh fai haaix norm laangz mienh, mbuo mangc nor mv deix mienh ninh mbuo daaih naaiv, mv deix janx ninh mbuo daaih naaiv, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, yie mbuo mv souv jienv naaic nyei. Naaiv se mv maaih Tin-Hungh yiem hnyouv nor mbuo mv daaih naaic. Weic zuqc daaih naaiv nyei mienh naaic nzengc-nzengc daaih naaiv ninh mbuo ganh mv zeiz daaih mbuo haih duqv nyaanh fai daaih zoux saeng-eix fai daaih duqv haaix nyungc. Dauh dauh daaih zuqc ganh tengx ganh nyei buonc yietc zungv daaih taux souv jienv naaiv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Se mv maaih haaix dauh cingv mbuo, mv maaih haaix dauh cingv mbuo, mbuo yaac mv zeiz daaih bietv haaix nyungc. Se lengc jeiv nor se buatc yietc zungv nyei naaiv janx naaic maaih mienh naaic maaih ziex gorn nyei, naaiv maaih deix a'kaav yaac maaih oc. Liuz nor, maaih yiem jienv naaiv, liuz nor maiv hiuv duqv maaih caux norm fingx, caux norm guoqv nyei janx naaic yiem naaiv. Naaiv weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv nor ziouc daaih bieqc taux norm laangz zunh kuv fienx. Se gorngv mbuo mangc norm dorngx nor weic haaix diuc ninh mbuo daaih? Se gorngv ninh mbuo maiv Tin-Hungh ninh mbuo mv daaih naaiv. Yie buatc norm dorngx nor za'gengh beic norm fangx zien haic, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh Gorx-Kaeqv. Gorx-Kaeqv naaic muonz meih taan nyei zingh ginx waac yaac longx gau. Meih nyei zingh ginx waac yaac ndau wuov maaih eix leiz yaac maaih qaqv yaac hluo taux ziex dauh mienh nyei hnyouv, baqv taux ndau wuov ziex dauh mienh yiem naaic paav leiz laangz nyei hnyouv. Buatc ndau wuov mbuo juangc jienv gong zoux gengh a'hneiv haic. Yie hnamv daaih yietc nyungc dieh hnoi yie mingh ndaangc fai mbuo i buo dauh haaix dauh mingh ndaangc nor, mbuo zungv jangx taux mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Jiez gorn daauh nzunc se yiem mbuo dienx taaih mingh buangh jiu-baang nqa'haav mbuo juangc jienv ceix ndau wuov bieiv zeiv horqc liuz ih zanc duqv maaih qangx bieqc taux mbuo mienh nyei laangz ziex norm laangz juangc jienv zoux gong. Mv gunv Tin-Hungh dorh mbuo haaix dauh mingh ndaangc, mv baac mbuo maaih dorngx jangx, maaih dorngx jangx doic nqa'haav camv nyei nyungc. Ziangx liuz naaic nor, ndau wuov, hmuangx lauh aqv, hmuangx lauh aqv. Aa Lai yaac ndau wuov ziangh hnoi nyei gorngv waac hmuangx mv baac za'gengh henv nyei nzang nyei. Aengx dorh jienv yie mbuo mingh taux ndau wuov Melbourne, mingh taux Melbourne mingh ndau wuov, hmuangx lauh ndaamv muonz aqv. Yie mbuo dingh njiec bueix njormh nor se daaih bieqc taux bieqc lungh ndorm yaac dingh ndorm nuiv jienv m'zing mingh caux jienv Melbourne jiu-baang zoux leiz-baaix. Maaih deix mienh buatc yie, ninh gorngv, O, fin-saeng aac, m'zing zanc siqv nyei. Ndau wuov yie gorngv, O, siqv deix loh. Ndau wuov a'hmuangx daaih, ndau wuov nyei duqv Tin-Hungh nyei en camv nyei. Ih ndorm taux naaiv daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Laaix yaac buatc ndau wuov jiu-baang mienh camv nyei, maaih camv norm jiu-baang gapv yiem naaiv nyei orqc. Aa Lai gorngv deix taux mv norm leiz-baaix, mbuo gapv daaih zoux leiz-baaix. O, lengc jeiv nyei yiem naaiv se, yiem naaiv mbuo nyei Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn orqc, yiem naaiv Taiv deic maaih 20 norm jiu-baang, liuz bun nqoi benx juqv guanh, liuz naaiv benx da'faam guanh orqc, da'faam guanh yiem, yie mbuo heuc benx Janx-Taiv waac gorngv heuc เขต fai da'faam guanh. Yiem naaiv guanh se yiem maaih buo norm laangz, maaih Meix Mbong jiu-baang, Hueic Ziangh Lorqc jiu-baang, Datc Kuan jiu-baang, liuz ninh mbuo guinh jienv bun nqoi orqc, hnyangx-hnyangx naaiv guinh jienv hnangv ih hnyangx, yiem naaiv Meix Mbong benx mbenc daaih yiem naaiv Meix Mbong jiu-baang orqc, yiem naaiv Meix Mbong laangz mbenc Yesu cuotv seix zipv. Hnangv nor nor, dinh norm hnyangx aengx guinh mingh taux Hueic Ziangh Lorqc jiu-baang, liuz da'faam hnyangx aengx guinh mingh taux Datc Kuan jiu-baang. Hnangv nor nor yiem naaiv guanh orqc, yiem naaiv เขต 3 naaiv, Meix Mbong, Ziangh Lorqc, Hueic Datc Kuan nor ninh mbuo hnangv naaiv nor gapv jienv liuz ninh mbuo benx guanh, ninh mbuo maaih hnyouv ninh mbuo jiu tong. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih hnyangx ndortv njiec taux Meix Mbong orqc, hnangv naaiv nor. Liuz yiem ih hnyangx ndortv njiec taux Meix Mbong, dongh mbenc yiem naaiv Meix Mbong jiu-baang, ninh mbuo maaih buo norm jiu-baang orqc. Liuz aeqv, maaih norm-norm jiu-baang ninh mbuo zouv jienv lai camv gorx orqc. Datc Kuan jiu-baang yaac zouv yietc i nyungc lai daaih. Ziangh Lorqc ninh mbuo yaac zouv jienv lai bouh jienv daaih, caux Meix Mbong ninh mbuo yaac zouv jienv lai daaih nor, gengh lai duqv mbenc duqv camv gorx. Yaac fih hnangv nyei orqc, yiem naaiv yaac maaih mienh muoz orqc, hnangv Laauh deic nyei mienh muoz haiz gorngv, O, maaih fin-saeng daaih zunh doz yiem naaic Yesu cuotv seix zipv nor, maaih Janx-Laauv nyei mienh muoz yaac duqv daaih caux jienv orqc, maaih deix ndau wuov Hueic Norm Yien nyei jiu-baang doic fai maaih deix wuov Ba'lai Luangx nyei jiu-baang doic ninh yaac njiec daaih caux jienv mbuo hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc. Wuov laengz zingh ei siouc fin-saeng dorh jienv ninh mbuo i hmuangv aengx dorh deix ndau wuov jiu-baang mienh daaih. Ndau wuov yie mv hnamv taux gorngv haih duqv buangh Janx-Laauv nyei mienh, mv baac ninh mbuo gorngv, O, haih fienx gorngv yie mbuo daaih zunh doz yiem naaic nor, ninh mbuo yaac jiex daaih caux jienv zoux leiz-baaix ziangx liuz yaac caux jienv ninh mbuo juangc jienv aamx koiv fangx jangx gau ninh mbuo. Se gorngv ndau wuov eix mbuo hueix maiv kuonx nyei jiu-baang buatc taux mv deix fangx nor, aengx tov juix waac-hnamv bun nzunc mbuo oc. Juix waac-hnamv waac-jangx bun taux mbuo, jangx haic meih mbuo jiu-baang mienh. Laengz zingh haic meih mbuo daaih jienv hmuangv doic, jiex daaih caux jienv Meiv Mbungv jiu-baang mienh muoz-doic jiex mv norm zipv. Ziangx liuz, maaih mv dauh muoc, ninh nyei mbuox heuc Liouh Nyuonh, ninh La'zeux mienh. Ziangx zoux baac leiz-baaix ziangx liuz nor, ninh daaih ndau wuov, mv dauh dorc lorqc daaih jienv ninh daaih buangh yie. Ninh gorngv, mv dauh muoc haiz meih taan nyei Ging-Sou, ndau wuov ninh ih hnoi dingc hnyouv aqv. Ninh nyei ong-buoc maa-buoc mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, kuinx ninh sienx Tin-Hungh ninh yaac mv haih dingc hnyouv sienx. Ndau wuov haaix dauh kuinx ninh yaac haiz ndau wuov mv nqoi hnyouv sienx, mv baac ih hnoi ninh haiz Tin-Hungh nyei waac liuz ninh oix sienx aqv. Yie ziouc an njiec nyei loz-aanx hnaangx maiv nyanc. Da'faanh maaih mienh sienx Tin-Hungh hnangv, maaih jaax-zinh haic, loz-aanx hnaangx an jienv wuov, mv zuov, mv dungx zuov yie nyanc ziangx hnaangx aqv. Mbuo njongc deix ih zanc mingh ndau wuov zipv buoz sienx aqv. Korv-fiqv nyei, gorqv-kaeqv lai aac, dongh wuov Pa'leic laangz nyei mienh, yietc norm dorngx yie korv-fiqv se yie mv duqv qangx zoqc dauh zoqc dauh nyei fai ndau wuov maaih nzieqc zingx deix nyei dorngx porv mengh taux njoux en, sienx Tin-Hungh naaic njoux en nyei eix leiz haaix nyungc, mbuo sienx daaih oix zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nyungc haaix nyungc mingh wuov, mienh camv cung mingh oc. Ndau wuov 30 lengh nyei mienh yaac dorngx dauh mbiouh nyei mienh camv cung, yie za'naaic mv duqv maaih deix qangx ndau wuov porv mengh bun ninh mbuo. Pou-tong yie dorh mienh sienx Tin-Hungh nor, yie oix porv mengh taux njoux en longx-longx nyei bun ninh mbuo bieqc hnyouv njoux en liuz aeqv, cingx daaih dorh ninh mbuo nyiemc zuiz, zipv buoz Tin-Hungh liuz aeqv, mbuox ninh mbuo taux gorngv yiem naaiv mingh meih nyei zaux-mbiec, da'yietv meih hnangv nor zoux, da'nyeic meih hnangv nor zoux. Pou-tong nyei yie dorh mienh sienx Tin-Hungh nor, yie oix nzieqc zingx nyei hnangv nor porv mengh deix jauv. Haiz korv-fiqv nyei mv duqv hnangv nor zoux bun wuov Pa'leic nyei mienh muoz, mv baac dorh mv dauh Liuz Nyuonh sienx Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh gau. Ndau wuov taux naaiv aengx duqv dauh. Naaiv mbuo, ndau wuov nyei, yie yaac oix taan mv kuaaiv fangx se weic zuqc naaiv benx ndau wuov yietc norm gouv douh, benx yietc diuh gouv, benx yietc norm longc jienv nyei biauv, dongh Tin-Hungh duqv longc ziex dauh mienh lengc jeiv nyei, ndau wuov Guei-Fongc gorx caux jienv Naaiv Luangh Dorc. Ninh mbuo zinh ndaangc norm biauv naaiv yiem ga'ndiev ndau, taapv jienv ndau nyei. Liuz nqa'haav naaiv Guei-Fongc gorx bun norm biauv ninh nyei dorn, ndau wuov Leiz Fongc. Liuz biauv yaac ndau wuov loz deix maaih dorngx waaic aqv. Liuz nor ninh oix siou liouh norm biauv. Ninh hnangv nor zoux, ninh zorqv bouh faaux. Ninh zorqv norm biauv bouh faaux daaih. Liuz ga'ndiev aengx maaih yietc nzangh, aengx gomv yietc nzangh ga'ndiev. Yiem naaiv gu'nguaaic se mienh muoz naaiv dongh zinh ndaangc ndau wuov Guei-Fongc gorx caux jienv Naaiv Luangh Dorc longc 20 lengh 30 hnyangx nyei dorngx yiem naaiv, ndau wuov mbenc Ging-Sou, faan mbuo mienh nyei Ging-Sou. Ziangx liuz aeqv, ih zanc aeqv, ndau wuov nyei ninh mbuo duqv siou liouh gu'nyuoz ndiangx lorz haaix, gu'nyuoz zorngh lorz haaix yietc zungv daaih yiem hnangv ndau wuov loz nor. Naaiv ndau wuov nyei Leiz Fongc duqv ih zanc norm dorngx ninh mbuo yaac bun ndau wuov zunh doz mienh fai jiex jauv nyei mienh dingh yiem naaiv nor, yie mbuo i hmuangv se duqv mingh bueix caux ninh mbuo bueix muonz yiem naaiv. Yiem naaiv ninh ndau wuov mborqv jienv nzaangc nyei. Yiem naaiv gaengh ndaangc ninh gorngv Bethel House, the place where the Iu-Mien Bible was born, OMF. Naaiv se maaih leiz gorngv mv norm biauv naaiv se benx dongh wuov mbuo mienh nyei Ging-Sou cuotv seix nyei biauv. Leiz se mbuo mienh nyei Ging-Sou duqv faan yiem mv norm biauv. Ih zanc ninh liepc faaux gu'nguaaic daaih, ninh nyei deic zepv se dongh naaiv. Nor ndau wuov nyei hnamv daaih a'lai caux gorqv-kaeqv nziex mbuo gauh hiuv duqv muonc deix nor, mangc gaax haaix dauh oix gorngv deix yaac duqv nyei. Yie daaih hiuv mbuo naaic hnangv nyungc. Hnangv nor nor gauh camv daaih hnangv a'jang fin-saeng duqv taan nor, hnangv naaic nor, daaih dongh zinh ndaangc yiem naaiv wuov Naaiv Luangh fin-saeng ninh mbuo duqv yiem njiec naaiv liuz aeqv, wuov Guei-Fongc gorx orqc ninh duqv, naaiv se benx Guei-Fongc gorx mbuo nyei ndau liuz ninh mbuo duqv bun wuov Naaiv Luangh Dorc gomv biauv yiem naaiv. Liuz maaih gouv camv nyei lorqc deix biauv nor, yiem zinh ndaangc feix orn dorc mbuo gomv liuz nqa'haav doz zieqc, doz zieqc liuz aengx maaih gouv camv nyei oc, dongh nqa'haav ninh mbuo aengx maaih doz zieqc wuov maaih mbongv laangz liuz, wuov naaiv deix haeng douz yaac duqv maaih buonc tengx jienv wuov taan Tin-Hungh nyei hnamv bun taux naaiv deix laangz liuz aengx caux jienv naaiv luangh fin-saeng oc duqv yiem naaiv faan Ging-Sou yiem naaiv nyic faah ziepc hnyangx nyei dorngx liuz aeqv, duqv faan ziangx mbuo Ging-Sou se dongh yiem naaiv norm dorngx aqv oc. Yie ganh meih zinh ndaangc meih ninh benx doqc sou yiem ม.ปลาย nyei ziangh hoc oc, ninh yaac daaih duqv caux oc naaiv luangh meih ninh daaih yiem maiv mbouv mienh nor, ninh mbuo yaac duqv caux naaiv luangh fin-saeng yiem naaiv tengx mborqv nzaangc fai dimv nzaangc lo haaix. Yie ganh mv baac yiem naaiv i hnyangx oc, yiem naaiv maiv mbongv laangz i hnyangx tengx jienv naaiv dorc oc, lungh hnoi zanc naaiv se daaih naaiv norm biauv daaih tengx jienv dimv nzaangc, zorc nzaangc nyei jauv lo haaix, tengx zoux deix huingx nyei gong oc, tengx zorc deix biauv nyei gong lo haaix oc. Hnangv naaiv nor naaiv se naaiv norm biauv nyei gouv oc. Wuov laai gorngv nzengc, ninh maaih gouv gauh camv naaic. Norm biauv se weic zuqc wuov laai ciepv maiv muangx norm biauv aqv. Wuov laai buangh maiv muangx, a'mueiz, a'mueiz biauv yiem naaiv, daaih tengx jienv mingh tengx mingh tengx daaih, naaiv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, wuov nyei, wuov gong-mienh nyei, kuv gong-mienh nyei gorn, gorn duqv buangh doic dorng jaa. Mv zeiz oc. Dorng liuz jaa cingx daaih yiem norm biauv zoux gong. Mv zeiz daaih ciepv, a'mueiz yiem norm biauv mv zeiz. Dorng liuz jaa daaih ken jienv a'mueiz, a'mueiz ken jienv yie lorqc daaih caux jienv bieqc taux naaiv norm biauv duqv tengx jienv naaiv dorc zoux gong nyei naaiv. Mv baac a'mueiz yiem meih mbongv zeiz nyei haac? Zeiz nyei oc. Hnangv naaic nor meih daaih mingh naaic, meih mbongv mingh ndau wuov, lorz buatc a'mueiz longc ninh zoux auv oc, longx haic, maaih gouv camv nyei. Longx haic. A'hneiv ninh siou jienv norm biauv nduov zoux daaih nzueic nyei, yaauc nyei, kuh yiem nyei. A'hneiv haic ndau wuov duqv siou jienv bun zunh doz mienh ndau wuov jiex jauv longx. Hnangv nor setv mueiz daaih ndau wuov hlaau deix Tin-Hungh nyei fuqv oc, mienh muoz, ndau wuov mbuo juangc jienv hlaau deix Tin-Hungh nyei fuqv. Yietc zungv ndau wuov a'laaix daaih gorx-kaeqv caux jienv juangc jienv mienh muoz zoux nyei gong se hnyangx-dueiv yiem naaiv 12 hlaax nor mbuo duqv 36 norm lingh wuonh duqv njoux. Liuz aeqv, naaiv se maaih 35 laanh yiem Pa'leic laangz liuz aeqv, maaih yietc laanh yiem Hueic Da'kuan. Mbuo duqv yietc dauh mienh nyei lingh wuonh duqv njoux yaac maaih jaax-zinh haic aqv. Mv baac yiem naaiv mbuo duqv mbu'naaiv nyei mienh se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh nyiemc Yesu zoux Ziouv wuov deix za'gengh mv dungx bun ndau wuov Saadaan mingh nimc fai zorqv cuotv Tin-Hungh nyei zien leiz yiem ninh mbuo nyei maengc, mv dungx mingh laanh dangv ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh haih duqv hlo, haih korv-lienh taux mv deix ndau wuov mienh muoz nyei. Cuotv liuz naaic nor, mbuo zoux nyei gong yaac maaih ziex baeqv mv gaengh sienx nyei mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ziex baeqv nyei mienh duqv daaih maaih deix bieqc caux mbuo jiex zipv yiem camv norm jiu-baang nyei, mbuo yaac duqv qangx haaz lingh wuonh nyei nyim taux ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor, laengz zingh haic mienh muoz oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv ndau wuov zanc-zanc bun orn hnyouv nyei waac yie mbuo. Maaih deix yaac tengx zingh tengx nyaanh. Yie hiuv duqv gorngv yiem ndau wuov ziex norm dorngx maaih mienh yaac jiex jauv yaac tengx ndau wuov fongc horc nyaanh weic Ziouv nyei gong camv gau. Yaac laengz zingh meih mbuo daux gaux nyei qaqv tengx jienv yie mbuo yietc zungv 2025 nyei gong mbuo duqv zoux ziangx, bieqc 2026 daaih mbuo domh nzoih aengx ndau wuov njunc jiex mbuo nyei lungh mueiz, aengx bun Ziouv longc mbuo, aengx zoux Ziouv nyei gong, aengx gauh jangv faaux bun Tin-Hungh longc mbuo aengx gauh camv faaux. Laengz zingh gorx-kaeqv, laengz zingh laai oc. Ndau wuov duqv qangx caux jienv mbuo fu-sux Tin-Hungh, jiex mingh jiex daaih za'gengh longx haic. Nor bieqc 2026 naaiv, tov Ziouv ganh dorh mbuo mingh wuov douc. Mangc gaax gorx-kaeqv caux laai maaih hnyouv oix gorngv deix setv mueiz waac liuz mbuo daaih ziangx aqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux, daaih saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem jiex daaih 2025, yiem 12 hlaax oc, duqv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv njaaux Ging-Sou nyei horqc yiem Hà Nội fai mv gunv jiex taux Taiv deic daaih, jiex mingh jiex daaih weic juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv orqc, yiem ih hnyangx orqc, jiex mingh jiex daaih gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc liuz, mbuo yaac duqv bieqc daaih juangc jienv bieqc taux naaiv 2026, Tin-Hungh yaac dorh jienv mbuo bieqc daaih, bieqc taux siang-hnyangx hnangv naaiv nor, mbuo yaac duqv orqc oix juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dorh jienv mbuo yiem naaiv 2026 hnyangx gorn naaiv mangc gaax aengx maaih 12 hlaax, mangc gaax Tin-Hungh aengx hnangv haaix nor dorh mbuo, Tin-Hungh haaix nor hietv hnyouv mbuo liuz mbuo oix haaix nor maaih buonc aengx juangc jienv yiem Tin-Hungh nyei gong hnamv Tin-Hungh gauh camv faaux. Mangc gaax yiem naaiv ih hnyangx dongh fin-saeng oix mbenc jienv nyei sou-horng daaih njaaux taux mbuo orqc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv fai lengc jeiv nyei njaaux taux mbuo yiem naaiv. Mangc gaax mbuo aengx maaih maanc buangh doic, nzuonx daaih buangh doic aengx hoqc hiuv jienv mingh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor gorngv kaeqv maaih hnyouv jaa nyei fai? Se laaix maiv hnyouv jaa oc. Se laengz zingh nduov wuov maaih ziex dauh nduov mborqv nzaangc daaih orqc, maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih, yie buatc yie naaiv nduov mborqv nzaangc daaih orn hnyouv. Lengc jeiv nyei maaih dauh norm Sudaa nor, ninh mborqv nzaangc daaih camv nyei, gorngv taux Paa^le laangz, gorngv taux nduov wuov nduov mbuo La'sipv laangz nyei. Yaac aengx caux nduov wuov Jauv-Bun Nutv oc, aengx maaih ziex dauh yie buatc yie naaiv gorngv zungv doqc janx-zei mienh muoz yaac maaih. Se caux daaih naaiv aengx caux maaih dauh fun nyei fun lorqc nduov wuov Jiex Lau Porn nduov wuov, Sai Wangh oc, ninh yiem domh baav. Ninh mborqv nzaangc daaih buatc nyei oc, ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh yaac gengh maaih qaqv hingh jiex nduov wuov mienv nyei jauv lorqc. Gorngv taux Paa^le laangz ninh hnangv naaiv orn hnyouv. Se laengz zingh camv oc, laengz zingh camv laah, se maiv hiuv aqv. Wuov ga'kaeqv loc buatc wuov dauh nda'maauh ninh wuov La'sipv mienh, Yesu mienh, Yesu laangz ninh zorqv daaih daix nyanc nyei oc, wuov dauh nda'maauh. Jangx buatc ninh zorqv nyatv jienv, nyatv jienv liuz dongh daix nyanc nyei. Naaiv setv mueiz orqc, tov fin-saeng daux gaux lengc jeiv nyei mbuo daux gaux weic orqc, dongh wuov zipv buoz, da'yietv dongh haiz kuv fienx nyei mienh mv gaengh zipv buoz liuz, da'nyeic se dongh zipv buoz sienx Ziouv liuz mv baac mbuo hnangv jangx gorngv nor bun ninh mbuo za'gengh haih bieqc hnyouv yaac mv bun ninh mbuo dingh laaih fai bun ninh mbuo za'gengh haih duqv zipv zien njoux en. Liuz daux gaux weic dongh mbuo sienx nyei wuov deix yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv ziangh hoc duqv haiz liuz, duqv muangx liuz, Tin-Hungh duqv hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en liuz yaac mv bungx ndortv, aengx hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, aengx maaih buonc fu-sux Tin-Hungh camv jienv faaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, zoix hungh nyei Hungh, zoix ziouv nyei Ziouv, dongh meih ganh maaih hnyouv hnamv yie mbuo camv haic. Meih ganh korv-lienh yie mbuo baamh mienh camv gau. Yie mbuo kungx buangh zuqc siouc kouv, buangh zuqc doh naanc. Yie mbuo cuotv seix daaih yiem jienv zuiz nyei lungh ndiev, maaih jienv zuiz nyei buonv, zoux bun yie mbuo zoux nyei sic kungx zuangv jienv zuiz nyei eix mingh, kungx zuangv jienv zuiz nyei fangx zeiv mingh. Ziouv Tin-Hungh maiv oix bun yie mbuo zuqc zuiz nyei buonv dapc bieqc yie mbuo nyei maengc, zoux bun yie mbuo piatv tin-dorngh guoqv. Meih ganh njiec baamh gen caux yie mbuo yiem, caux yie mbuo siouc kouv, mv baac yie mbuo zungv siouc kouv mv ndongc meih. Meih ganh zoux ziangx mbuoqc horngh haic nyei sic yiem mv norm baamh gen bun yie mbuo lungh ndiev mienh buatc. Liuz, Tin-Hungh yaac koi siang-jauv bun yie mbuo baamh mienh haih duqv maaih buonc gan jienv Ziouv nyei zien leiz, aengx nzuonx mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh. Dongh yie mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv aac Ziouv, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie mbuo nyei win-wangv kungx oix zoux bun yie mbuo suei, zoux bun yie mbuo ndortv yie mbuo nyei sienx fim, zoux bun yie mbuo piatv Ziouv Tin-Hungh dingc bun yie mbuo nyei mbaeqc hnangv. Mv baac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bieqc naaiv siang-hnyangx 2026, bun yie mbuo mouz laanh mienh dingc hnyouv, zunv hnyouv, wuonv hnyouv, ndaam jienv yie mbuo nyei ziepc nzaangc jaax, mv guangc yaac mv jamv nangv, ndaam jienv mingh taux Ziouv Tin-Hungh dingc daaih bun yie mbuo mingh nyei dorngx, dorngx nyei hnoi-nyieqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv saauv Zaangc Diex ganh duqv maaih buonc longc gorx-kaeqv caux laai caux yie, yie mbuo juangc jienv zoux nyei gong yiem 2025 hnyangx-dueiv naaiv. Buatc Ziouv Tin-Hungh yaac korv-lienh haic taux yie mbuo Iu-Mienh, yie mbuo yietc fingx zoqc haic nyei mienh. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun dongh duqv maaih buonc bieqc daaih haiz Ziouv nyei waac yiem 2026 naaiv bun Ziouv nyei waac benx nyim njiec taux, haaz taux ninh mbuo nyei hnyouv, haaz taux ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun mv deix nyim ei Ziouv nyei ziangh hoc, ei Ziouv nyei za'eix haih zunx daaih, bun ninh mbuo haih duqv fingx yiem ganh nyei hnyouv, zieqv duqv gorngv yie mbuo yietc zungv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo zuqc fungx yie mbuo nyei maengc bun meih, bun meih guangc yie mbuo nyei zuiz, fiev yie mbuo nyei mbuox yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mv deix yietc zungv mienh muoz-doic nyei hnyouv oc. Dongh yiem ผ้าเหลือง laangz zipv laengz zipv buoz sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem jienv yietc norm dorngx dongh Saadaan gengh zoux gong beqv haic. Saadaan gengh kungx mingh zotv jienv ninh mbuo nyei normh, buang jienv ninh mbuo nyei m'zing, maiv oix bun ninh mbuo haiz zien leiz, maiv oix bun ninh mbuo buatc Ziouv Yesu nyei hmien mueic. Kungx dorh ziex nyungc daaih haeqv ninh mbuo, dorh laangz zaangc mienh daaih haeqv ninh mbuo. Haaix dauh sienx liuz yaac dorh ga'hlen mienh daaih gorngv waac hniev bun ninh mbuo, dorh ndau wuov ziex nyungc waac daaih zoux bun ninh mbuo mv duqv bungx nqoi, zoux bun ninh mbuo gamh nziex, mv haih mingh zoux leiz-baaix, gamh nziex maiv hinc ninh mbuo nyei sienx fim. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox bungx nqoi mv deix mienh muoz-doic, dongh wuov muonz duqv cuotv daaih laengz nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, laengz gan Ziouv Tin-Hungh wuov deix. Yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox, dengv Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc nyei mbuox bungx nqoi naaiv deix mienh muoz, bun ninh mbuo mv dungx weic nyaiv nyei jauv, yaac mv dungx weic nzauh heix mienh muoz-doic, nzauh heix ninh mbuo hmuangv doic, haih nqemh ninh mbuo, haih nzorng ninh mbuo, haih zoux cunv zoux doqc ninh mbuo nyei haaix nyungc za'eix mingh laanh dangv jienv bun ninh mbuo gamh nziex mv mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo yiem jienv Saadaan hieh guaiv mienv zoux gong nyei dorngx, yie mbuo gengh oix zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh zoux nyei gong hnangv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv jouh meih. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun mv deix mienh muoz-doic gengh bungx laangc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh, mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mingh baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, mingh taux Ziouv nyei singx dinc, maaih buonc zipv hoqc hiuv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac oc. Ziouv aac, yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh bieqc siang-hnyangx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv muangx dienx taaih nyei, ih hnoi nyei, mv norm leiz-baaix nyei, caux nqa'haav hingv aengx zipv muangx nyei, bun dauh dauh maaih ndau wuov hnyouv oix nitv fatv Tin-Hungh gauh camv, oix gan longx Ziouv Tin-Hungh gauh camv, oix bun Tin-Hungh longc yie mbuo nyei maengc gauh camv faaux oc. Ziouv aac, haaix dauh maaih nyei sin zaangc baengc fai maaih haaix nyungc seix hnyouv nyei sic, Tin-Hungh tengx yie mbuo hingh nzengc mingh, bun yie mbuo duqv bungx nqoi nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en, buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac hlo yiem naaiv bieqc siang-hnyangx oc. Ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh fin-saeng yietc zungv jienv laaih, yaac laengz mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih taux jienv mbuo yiem naaiv guangc mbuo laengz zingh. Liuz nor ih hnoi mbuo yiem i norm ziangh hoc lengh deix oc, ndaatv nyei, hmuangx aengx cuotv, i hmuangx aengx buangh mienh, liuz muonz nor oc. Nor se mbuo nziex deix mbuo naaiv, fin-saeng hnangv nor mbuo bye bye oc. Bye bye oc, baengh orn nyei oc.